Ena dua tale na nodratou sere, na matasere totoka oqo. Eda na qai vakarorogo yani kina nodratou lagasere vakaivakatagi ena vosa vaka-Idia. Eda vakavinavinaka vakalevu. Me vaka ni ratou gole mai na tabacakacaka o Navua, eratou sa matataka tale tu ga na iwasewase o Namosi. Da vakasausautaki iratou tale mada. Vinaka sara vakalevu. Ambani ke Rajakumar, aaj hamare dil mein janam le, he Prabhu Yeshu mahan. Tera ho abhishek, Aman ke Rajakumar, aaj hamare dil mein janam le, he Prabhu Yeshu mahan. He Prabhu Yeshu mahan. तूने आकर फिर संभाला, तेरा प्रेम अपार। तेरा हो अभिषेक, अमन के राजकुमार, आज हमारे दिल में जन्म ले, हे प्रभु यीशु महान। तेरा हो अभिषेक, अमन के राजकुमार, आज हमारे दिल में जन्म ले, हे प्रभु यीशु महान, हे प्रभु यीशु महान। प्यार जताए हम, पहले मैं तुझको सनम लगा, बस लेने को बातें आयशा तुझ पर कर दे जीवन अपना निसार। तेरा हो अभिषेक, अमन के राजकुमार, आज हमारे दिल में जन्म ले, हे प्रभु यीशु महान। तेरा हो अभिषेक, अमन के राजकुमार, आज हमारे दिल में जन्म ले, हे प्रभु यीशु महान, हे प्रभु यीशु महान, हे प्रभु यीशु महान। Totoka vakaoti, totoka vakaoti na domomuni na turaga marama tau mai na iwasewase o Namosi ena sere totoka dou lagata, na sere rua. E dua mai na ivola ni sere levu ena kena ivakavakadewa ena vosa vaka Hindustani, kei na solo tale ga eda se qai rogoca oti ga oqo. Ena dua na nodratou bhajan, me vaka na kerekere tiko baleta ni ratou gole tiko mai vanua, eratou se qai kele sara tiko ga mai, eratou berata mai na iwasewase ni lagasere oya, ia eratou vinakata ga me ratou mai vakaitavi. Me vaka eda kila eratou lagasere tiko na vuvale na Siri, na vuvale vakaitalatala, e vakatabakidua tu na nodratou veiqaravi ki vei ira na wekada na Idia. E lewe levu vei iratou na veitacini na Siri, eda rogoca, eda raica ni ratou vakaitavi tiko ena yakavi edaidai, me vaka e liutaki iratou tiko mai na marama ivakatawa o Ana Siri. Mai na matasere oqo, e tiko na tiki ni pepa au e volai tiko mai kina, oqo na matasere ni Tadevo. Tadevo mai Deuba, oya ena loma ni tabacakacaka o Namosi, ena iwasewase o Namosi, na kena tabacakacaka vakaivakatawa, koya eda sa rogoca tiko, na Cross Culture. Eratou matataka tiko mai ena yakavi edaidai. E qiria sara tiko ga na kena ivakatagi na marama ivakatawa, era na vakarau lagata vei keda na nodra sere ni vakavinavinaka vua na noda Kalou. हमसे बरनी न जाए मसीह तुम्हारी ही महिमा। हमसे बरनी न जाए मसीह तुम्हारी ही महिमा। तुम स्वर्ग छोड़ कर आए। तुम स्वर्ग छोड़ कर आए। तुम मुक्ति क्षमा को लाए। तुम मुक्ति क्षमा को लाए। तुम स्वर्ग छोड़ कर आए। तुम मुक्ति क्षमा को लाए कि पापी मेरे बचाए। मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी महिमा। ओ अंधों को आंखें दीना। ओ अंधों को आंखें दीना। ओ कोढ़ियों को चंगा कीना। ओ कोढ़ियों को चंगा कीना। ओ अंधों को आंखें दीना। ओ कोढ़ियों को चंगा कीना। मुर्दे जिए जिलाए, मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी महिमा। ओ पानी पर चल दिखलाया। ओ पानी पर चल दिखलाया। ओ तूने हवा को डांट थमाया। ओ तूने हवा को डांट थमाया। पानी पर चल दिखलाया। ओ तूने हवा को डांट थमाया। तेरे लिए बचाए, मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी महिमा। मेरे पाप क्षमा सब कीना। मेरे पाप क्षमा सब कीना। ओ मेरे दिल में दर्शन दीना। ओ मेरे दिल में दर्शन दीना। मेरे पाप क्षमा सब कीना। ओ मेरे दिल में दर्शन दीना। प्रभु के दिए भगवान, मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी महिमा। ओ मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी महिमा, ओ मसीह तुम्हारी Na ivakatawa, kerei tiko yani ke rawa ni dua tale mada na nomudou bhajan lekaleka. Kerei saka tiko ke rawa ni dua tale na nomudou sere lekaleka, dua na bhajan lekaleka mo dou na lagata, ni bera ni dou na qai vakacegu yani. Me vaka ni ra marautaka tiko na noda lewe ni vavakoso, vei kemuni na turaga, na marama, ni vakarorogo tiko mai na noda veivakatunuloa, na marama o ni rogoca tiko na domona ya, ya na domona na ivakatawa o Ana Siri, ka tabaka tale tiko ga na ivakatagi. O ira kece era lewena tiko na matasere totoka oqo era turaga marama, e wekaqu ga mai na yasana vakaturaga o Namosi. Eda kila vakavinaka na vuvale na Siri kei na kena veiqaravi. Ia meda vakasausautaki iratou tale mada na matasere oqo. हम परदेसी पाहुना, दूर हमारी देश जी। यीशु मसीह को लाया है, सुंदर है उपदेश। सुनो रे भाई, सुंदर है उपदेश। जग अंधेरे रे पथ नहीं सूझे, जग अंधेरे रे पथ नहीं सूझे। ओ दिल को तिमिर रे नसाए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना। लकाए दीजो ना, ओ बताए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना। ओ जन्म जून को सोवत मनुआ, जन्म जून को सोवत मनुआ। ओ ज्ञान का नींद जगाए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना, यीशु पयाला गुना हमला काए दीजो ना। लकाए दीजो ना, ओ बताए दीजो ना, यीशु पयाला। Vinaka saka vakalevu, na ivakatawa Ana Siri kei na matasere totoka ni Bajan mai na tabacakacaka vakaivakatawa Cross Culture ena tabacakacaka o Namosi, era matataka tale tiko ga mai na matasere oqo na iWasewase o Namosi. Na iWasewase o Namosi e tolu ga na kena tabacakacaka, na tabacakacaka o Mau, o Namosi Vanua kei Namosi Wai. Vinaka vakalevu na italatala Jone Tuikoro, na italatala qase, ena nomuni matasere totoka sa mai vakaitavi. Vinaka vakalevu Radini Talatala, nomuni matasere totoka mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Na yasana vakaturaga o Namosi, na vanua e cavutu mai kina na matasere oqo, eda kila e levu era vakaitavi ena noda lotu, na italatala Mereia Siri, eda kila ena yaca na italatala Mereia Votumosi, e dua vei ira na noda qasenivuli ni vuli talatala mai na Davuilevu Theological College, vada ni turaga Salanieta Naucabalavu, na iliuliu ni veitokani ni marama ena noda vanua, ena loma ni noda lotu. O ira kece oqo, o ira na wekaqu, o ira na wekada era cavutu mai ena iWasewase o Namosi. Na nodratou isolisoli levu e 300 na dola. Au kerea meda vakavinavinakataki iratou tale mada. Vinaka saka vakalevu, na iWasewase o Namosi, ni dau gole sara mai vakayawa, ni dau sa qai yaco tale ga mai, dau sa mai vakaitavi rawa ena tolu na sere totoka e tukuni ena kena itukutuku e vakadewataki mai. Sa i koya oqo na irairai ni Lako Yani Vou eda vakanamata kina na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dau lako yani ka vakalotutaki vuravura kece ga, ia na kena veiduidui vosa kece ga, na veimatatamata kece ga, mera kila ni sa i Jisu na Karisito na noda iVakabula, o koya sa mate ena vukuda, sa tucake tale, o koya eda sa wasea tiko na kena itukutuku vinaka vei ira era yali tu. Ni ra tuvani tiko na matasere oqo, vica ga na itukutuku, na lovo pack e 10 na dola, roti katakata e buli tiko ga ena loma ni stall ena iWasewase o Nadi, na roti tauya 1 na dola, na coffee e 1 na dola, kei na roti tale ga. Vei kemuni o ni via kana tu, o ni lako yani na iwasewase o Nadi, au vakabauta ni na free kece vei kemuni na kakana e vakarautaki tu ena iwasewase o Nadi. Na matasere era sa tuvani ena ivatavata ni lagalaga sere. Era matataka mai na iwasewase levu o Ra, me da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Era na lagata vei keda na sere Raivotu na Isikeli, na sere ka bulia o William Dawson, tuvana qaqana o Apakuki Coka, ena veiliutaki nei Tomasi Nacagilevu. Na iwasewase o Ra. E tukuna e dua na italatala, qo na matasere ni wasewase o Ra kei Kadavu. Tou vakavinavinaka vakalevu vei ira na wekaqu, ara na yadra, vei mudou na lako mai Ra. Vinaka vakalevu na mai vakaitavi ena solevu ni lagalaga sere na iwasewase ena yakavi edaidai. Na ivakatawa vakacegu, Iliasa Vatanitawake, maliwai ira tiko na lewe ni matasere oqo. Marautaka na nona yabaki 80 ena tekivu ni yabaki oqo, e se lagasere tiko ga. Ia e mai lagasere o koya ena matasere ni wasewase o Ra. Vinaka saka vakalevu na veitokoni kei kemuni kece sara, na turaga kei na marama o ni gole mai vanua, mai na kena veitabacakacaka, ena kena veivalelotu, ena iwasewase levu o Ra. Mo ni kauta tiko mai na matasere oqo ena sere na Raivotu na Isikeli. Mai na tabacakacaka o Bure i Vanua, ki Mataso, na koro Bilo, na Waqavesi, mai na koro turaga mai Rakiraki tiko kina na turaga na italatala qase, na kena veikoronivuli na Kauvadra High School, Ra Circuit School kei na Ra High School, Raviravi, Vanuakula, na kena veitabacakacaka kece sara. Oqo na kena matasere. Oqori na matasere ni wasewase o Ra, ena kerei me dua tale na nomudou sere, na iwasewase o Ra, Raivotu nei Isikeli, vinaka vakalevu Tomasi Nacagilevu. Me dua tale na nomudou sere, me vaka ni keimami se waraka tiko na veimatasere ni veiwasewase eso, era na mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Vei kemuni na lewe ni matasere ni wasewase na Wesley, sa kerekere tiko mai na turaga italatala qase ni wasewase ke rawa ni o ni gole yani ki na Annesley. Mo ni laki vakarautaki kemuni mai ki na mai lagalaga sere ena yakavi edaidai. Wasewase na Wesley, sa kerei ke rawa ni ni gole yani ki na koronivuli na Annesley. Na itukutuku mai vua na italatala qase. Veisureti tu na iwasewase o Nadi ki na ivakayakavi kei na ti e volitaki tu kina. Vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai vanua tani, o ni nanumi tiko yani ena veisere eso e lagati tiko ena yakavi edaidai, vakauasivi ena sere tarava eratou na vakaitavi kina na iwasewase o Ra. Taniela na Iperiu na tamata ni Kalou. Vinaka vakalevu wasewase o Ra, na sere rua dou lagata rawa ena yakavi edaidai. Na isolisoli levu era mai tauca na wekada mai na iwasewase o Ra, e 167 na dola 15 na kena sede. Da vakavinavinakataki ira tale mada ena nodra mai vakaitavi rawa ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu vei kemudou na lewe ni matasere mai na tabacakacaka o Raviravi. Wasewase na Wesley, sa kerei tiko ke rawa ni o ni gole yani ki na Annesley ena nomudou laki vakarautaka mai na nomudou matasere. Na isolisoli e ciqomi mai vei ira na veimatasere, na noda veivalenilotu, na veiwasewase, era vakauta tiko ga mai na nodra iloloma ena nodra isolisoli e mai ciqomi rawa ena kacivaki tiko yani. Na iwasewase o Vanuabalavu, ni wasewase o Vanuabalavu, na soli ki na cau, ki na kena kumuni na ilavo me baleta na vale ni qase levu, e 650 na dola. Da vakavinavinakataki ira mada na wasewase o Vanuabalavu ena isolisoli totoka ya, 650 na dola. Na isolisoli mai na iwasewase o Ra, na soli ki na vale ni qase levu, e 1050 na dola. 1050 na dola. Vinaka vakalevu na iwasewase o Ra kei na iwasewase o Vanuabalavu. Na iwasewase e rua e rau vakauta tiko mai na nodrau cau, na soli ki na noda vakanamata yani ki na noda lako yani vou, na lotu Wesele, lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na itukutuku e tauri rawa mai vei Chale Tauraga, Chale Turaga, na itukutuku ena Facebook. Na vakavinavinaka vakalevu ena nodra sarava tiko na wekada mai vanua tani na lagalaga sere. Vinaka vakalevu na vakacaucautaka tiko na Kalou ena sere. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena veiwasewase kece sara ena nodra vakaitavi ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui tu yani, au vakavinavinakataka vakalevu niu sa rogoca rawa na matasere ni Magodro, eratou sa vakaitavi oti, eratou sa mai lagasere rawa ena yakavi edaidai. Keimami sa loloma tu yani vakabibi na ivavakoso ena Pleasants Methodist Church, Georgetown, ena ceva kei Amerika. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vua na italatala Ruben ena nona veiqaravi ena mataka edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga ki na bose ni vuli oti ni YPD e vakabauti ni sa qaravi tiko na gauna oqo. Na matasere e tarava, na Toba ni Pasifika, na iwasewase veiwekani ni ceva. Da kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Ena rua na nodratou sere, na imatai ni sere ena Ibili ni Koro, na sere bule o Vueti, ena veiliutaki nei Viliame Tuivaga. Matasere ni Toba ni Pasifika, wasewase veiwekani. Na ikarua ni nodratou sere, Eda Soko. Vinaka vakalevu Viliame Tuivaga na veiliutaki tiko. Eda sa vakananumi tiko ga na noda sokalou ena tekivutaki tiko ena loma ga ni vica na miniti mai oqo, ena 6 na kaloko. Ena qai vakarautaki tale ga na vatavata ni lagalaga sere me baleta na italatala qase ni wasewase na Rotuma, na Tui Taito. Ra qai vakaitavi ni sa oti na sokalou ena 7. Vinaka saka vakalevu, wasewase na Toba ni Pasifika, veiwekani ni ceva, na sere totoka e rua dau vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Na nodratou isolisoli, e 200 na dola 5 na kena sede. Vinaka saka vakalevu na sere kei na soli. Da vakavinavinakataki iratou mada na dua na vakasausau, na matasere ni Toba ni Pasifika, wasewase veiwekani ni ceva. E kerei saka tiko mai ke rawa ni laga sere ga na iwasewase na Wesley. Eratou na mai vakaitavi ni bera ni da na qai vakarautaki keda yani ki na sokalou. Na wasewase na Wesley, keimami sa wawa saka tiko, sa wawa saka tale tiko ga na matasere ni Churchwood Chapel me na mai tawana na vatavata ni lagalaga sere na kena vakarautaki na sokalou ena yakavi edaidai. Sa vo toka oqo e 25 na miniti me 6 na kaloko. Liutaka tiko ena noda sokalou na italatala Alisi Vua. Ena soli vunau tiko na italatala qase na iwasewase ni Rotuma, na italatala Joji Taito. Ena vakatarataka tiko na noda sokalou ena bogi edaidai, yakavi nikua, na matasere ni Churchwood Chapel. Sa kerei kevaka e rawa ni da toro voleka toka mai ki na vanua ena mai qaravi kina na noda lotu, na vanua e qaravi tiko yani kina na lagalaga sere. Da vakavinavinaka vakalevu ki na veimatasere eso era sa vakaitavi oti. Na itukutuku e tauri rawa e vo tale tiko e 10 beka vakacaca na veimatasere ni wasewase kei na combine me ra na qai vakaitavi yani ni suka na noda lotu ena bogi edaidai. Me vaka na veiyakavi eda sa na dakuya, na lotu e qaravi tiko ga ena loma ni dua na aua, mai na 6 ki na 7, ena 7 na kaloko sa na tekivutaki tale yani na noda rogo sere, me yacova na 9 na kaloko. Vei kemudou saka na veiqaravi ena vola yaca, na RKS Old Boys, kerei saka tiko ga yani kevaka rawa ni vakadeitaki mai. Kevaka e lagasere na iwasewase na Wesley. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na rogo sere, Asaeli Ratuara, Soko Tagi kei naita Inoke Qilu mai na tabacakacaka Namaka. Vinaka saka vakalevu na turaga na italatala qase Rakaria, tiko me solia tiko na sitivikiti na vakavinavinaka ni noda lotu kei na nodra vakaitavi na veimatasere eso kei na itokani era tiko me ra solia tiko na sitivikiti ki vei ira na veimatasere era sa mai vakaitavi oti. Na iwasewase na Wesley, kevaka dou sa vakarau, sa dou sa sureti tu ki na vatavata ni lagalaga sere ena yakavi edaidai. Vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa ni tiko ena noda veitunuloa ena iwasewase e 56 kei na veitabacakacaka vakoniferedi, na veitabana tale eso ni noda lotu, au vakabauta ni da sa vakarautaki keda tu ki na lotu ena yakavi edaidai. Na iwasewase na Wesley, na iwasewase eratou na lagata tiko vei keda e rua na sere. Na imatai ni sere, Not for Gold, e sega ena koula, na sere e bulia o John Hughes. Tuva tale ga na qaqana, ena veiliutaki tiko ena matasere ni wasewase levu na Wesley, na radini talatala qase, radini talatala Vani Waqainabete. Meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Tiko maliwai ira na italatala qase, na italatala eda rogoca tiko na nodra ivunau ena bogi. Jeremaia Waqainabete kei na mata mai na tolu na tabacakacaka era okati ki na iwasewase na Wesley, na tabacakacaka na Wesley City Mission, tabacakacaka o Yarawa kei na tabacakacaka o Navoka mai Levuka, mai na koro makawa mai Levuka mai Ovalau. Na tuirara levu, Kavetani Apenisa Vata. Na tuirara levu mai na wasewase na Wesley, rau duri veitikivi toka kei na turaga na italatala qase. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na lewe ni matasere era sa qai suka mai na cakacaka, era gole sara mai vakadodonu ki na rara me ra mai vakaitavi ena lagalaga sere ena yakavi edaidai. Na imatai ni nodra sere era lagata tiko Not for Gold, na kena ikarua Holy Spirit Breathe on Me. Oya na sere rua era na vakaitavi tiko kina. Ena matasere oqo e vakau tale ga ni kina na vakanuinui vinaka mai na Vahu ni Nokonoko. Kerea tiko mai me vakadewataki na vakavinavinaka levu ki na matasere ni Cuvu ka sa vakaitavi oti. Na rogorogo vinaka dina na nomudou mai vakaitavi nikua, na iloloma levu mai vei Amelia kei Sakiasi Waqa mai Sacramento, mai na USA, mai na vanua levu Amerika. Eratou vakanuinui vinaka tale tu ga mai na lewe ni lotu, lewe ni vavakoso, lewe ni lotu mai Amerika, ki na matasere na Wesley e vakarau me lagasere ena yakavi edaidai. Da vakavinavinakataki iratou mada na lewe ni matasere mai na Wesley. Na italatala mai na tabacakacaka o Yarawa, Jone Marika kei na nomuni vavakoso. O ira na turaga kei na marama mai na veiyasana e 14 ena noda vanua, O ira tale ga na turaga kei na marama era vasu mai vei keda, na turaga kei na marama mai na yasana na yanuyanu vakaturaga o Rotuma, era mai tu vakacakacaka ena koro turaga e Suva, era okati tu ena iwasewase na Wesley. Me vaka vakamacalataki tu nanoa, na nodratou ivavakoso tale ga era tiko mai na veivalenilotu eso mai Savusavu, mai Labasa, mai na yanuyanu o Ovalau, era okati kece ena iwasewase na Wesley. Mai Pacific Harbour tale ga e wili ki na tabacakacaka Wesley City Mission. Au kerea me dua mada na noda vakasausau vei ira. till I am all I know. Until my will is lost in thine, to live for thee alone. Breathe on me, breathe on me. Holy Spirit, breathe on me. Take from my heart, cleanse every part. Holy Spirit, breathe on me. Na ikarua ni nodra sere na iwasewase na Wesley, Not for Gold. Na sere e bulia o John Hughes ena veiliutaki ni Radini Talatala Waqainabete. Ni oti ga na matasere oqo, me vaka ni sa vo toka ga e 5 na miniti me 6, eda sa na vakanamata yani ki na noda sokalou ena bogi edaidai. Not for gold and worldly splendor, or fine pearls do I implore. Give me, Lord, the truer treasure, a clean heart to love thee more. Hearts are tender and full of goodness, fairer than the lily white. Ever sing with joy and sweetness, songs of praises day and night. Should I worldly wealth desire, swiftly riches fly away, but the pure in heart secure treasure ever and forever. Hearts are tender and full of goodness, fairer than the lily white. Ever sing with joy and sweetness, songs of praises day and night. Night and morn, my fervent prayer is on wings of songs to soar, and that God, through Christ my Saviour, grant a clean heart evermore. Hearts are tender and full of goodness, fairer than the lily white. Ever sing with joy and sweetness, songs of praises day and night. Vinaka saka vakalevu na iwasewase na Wesley, vinaka vakalevu Radini Talatala Qase Waqainabete na nomuni veiliutaki. Vinaka vakalevu na mai vakaitavi ena yakavi edaidai, na gauna e ciqomi kina na isolisoli ena qai vakadewataki yani. Churchwood Chapel Choir. Sa kerei saka tiko vei kemudou na qarava na soli ke rawa ni kacivaki na isolisoli. Eratou na waraka tiko na matasere ni Wesley me na mai kacivaki na nodratou isolisoli, na nodratou cau kina. Oi, na veleti ni soli, kerea dua na veleti ni soli vei kemudou na tabacakacaka na qarava tiko na soli. Vei kemudou na qarava tiko na soli, e kerei mada e dua na veleti ni soli, era wawa tu na iwasewase na Wesley me ra tauca na nodra isolisoli, era se duri tiko oqo. Vei keda na lewe ni vavakoso, na vakasausautaki iratou tale mada na wasewase na Wesley. Na italatala qase mai Rotuma, na italatala Alesi Vua, keimami sa wawa saka tiko ena kena tekivutaki na sokalou ena yakavi edaidai. Sa tiko saka oqo na qase levu kei ira na qase ni noda lotu, keimami sa kerekere saka tiko yani ke rawa ni o ni gole mai na italatala Vua kei na italatala qase na iwasewase na Wesley. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na vakaitavi, wasewase na Wesley. Waraki tiko na iwasewase na Churchwood Chapel ena vakatarataki ni sokalou. Meda kidavaka na matasere ni wasewase o Nabua kei na vatavata ni lagalaga sere. Liutaki ira tiko mai na radini qase levu vakacegu. Na matasere mai Nabua, da vakavinavinaka vakalevu na nodratou mai vakaitavi ena yakavi edaidai. Keitou sa kerekere saka tiko yani ena yalo e bibi sara. Na italatala Alisi, kevaka o ni sa tiko, au kerea ke rawa ni o ni vakaraitaki kemuni mada mai. Na italatala Alisi kei na italatala qase ena wasewase levu o Rotuma. Vinaka saka vakalevu talatala. Na italatala qase ni wasewase o Rotuma kei na matasere ni Churchwood Chapel. Na matasere ni Churchwood Chapel, keitou sa kerekere saka tiko yani ke rawa ni o ni gole mai na kena mai vakarautaki na sokalou. Kevaka e sega, e sa na soli tale ki na iwasewase o Nabua me na vakatarataka na sokalou ena yakavi edaidai. Tou sa kerekere saka tiko yani, Churchwood Chapel, ke rawa ni o ni gole mai ena kena mai qaravi na sokalou ni oti ga na lagasere ni wasewase o Nabua. Na gauna e ciqomi kina na nodratou isolisoli na wasewase na Wesley, ena qai kacivaki yani. Au vakabauta ni sa vakanamata tiko na yaloda o keda na ivavakoso lewe ni lotu kei na kena qaravi na sokalou ena bogi edaidai. Na veiliutaki tiko kina na italatala Alisi Vua, ena soli vunau tiko na qase mai na iwasewase o Rotuma. Na vakanuinui tu ni na basika mai na turaga italatala qase ena loma ni vica na miniti mai oqo. Vei kemuni kece na vuli oti mai na koronivuli na Vuli Levu, na Young People's Department, YPD, na italatala, vada ni turaga, na ivakatawa, na nomuni soli sa dola tiko ga ena tunuloa ni YPD. Ni gole ga yani mo ni laki solia na nomuni cau, me vaka ni lailai na vanua e vakarautaki tu, e sega ni rawa ni da na laki dabe kece kina. Sa rawa ni o ni gole ga yani ka vakadewataka na nomuni solisoli. Vei kemuni kece na vuli oti mai na YPD, na turaga, marama italatala, vada ni turaga kei na ivakatawa, na nomuni soli sa dola tu. Sa kerei na iWasewase Nabua ke rawa ni dou sa dabe mada ga mo dou na vakatarataka na noda sokalou ena yakavi edaidai. Me vaka ni sega ni dua na itukutuku e tauri rawa mai na matasere ni Churchwood Chapel. Da vakavinavinaka vakalevu ki na matasere ni Wasewase o Nabua, eratou lagata rawa e dua na sere totoka vei keda ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu. Ni sa tiko na noda lewe ni wasewase e 56 ena vatavata tabu ni nona vakacaucautaki tiko na Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni vakarau tiko na noda qaravi koya ena tiki ni gauna bibi oqo. Sa kacivi oti vei keda na siga levu edaidai na ka e baleta na noda bula raraba. Ni kila na vale ni vakacegu e yasana ya sa sogo kece. Ia ka sogo tale ga ena siga nanoa ena vuku ni kena vakasabusabutaki. Au sa vakasaurarataki au sara meu cavuta eso na vosa bibi me rawa ni matata na itukutuku oqo. Era na tovolea me ra yadra siga tiko na bogi nikua ko ira eso na kena dau me ra saga me ra vakasavasavataka. Baleta ni sa curu i loma so na ka e sega ni dodonu me curu i loma. Ni sa rogoca saka ga ya, ni sa na le kila. Sa kerei tiko na vakabibi na noda veiwasewase kece, me kemuni saka na noda veiliutaki, me lako tiko na ivakasala vei ira na noda lewe ni vavakoso kei na maroroi ka taqomaki na noda vale ni vakacegu. Sa tiko saka tale ga na ka e dodonu me vakayagataki kina vei ira na liga ni veiqaravi era sa tu vakawawa tu. Kevaka me matata saka, sa tiko na pepa me vakayagataki. E vakarautaka saka na noda lotu. Kakua ni lomalomarua mo taroga ki vei ira na cauravou era sa tu vakarau me ra solia na vakacegu ena sala ya. Ia keitou sa bose tale nikua ena kena sagai me cava vinaka na noda soqo. De na qai kacabote mai na kena iboi, ena qai sinisini vinaka na noda soqo oqo. Sa vakasala mai na tabana ni bula kei na veitaqomaki kei na komiti ka dikeva na noda soqo ena veisiga yadua. Sa mani talai tiko mai kina mai vei iratou na veiliutaki mo mai gusu ni lotu ka vakamamasu. Meda yalovinaka ena tovolei me vakasavasavataki me rawa ni mataka ni mataka sa savasava ka sa qaravi tale. Ni sa lewe kerei o keda na noda ivavakoso da sa na vakayagataka na kena sa vo saka tiko vata kei na kena mai na Jupili sa vakarautaki tu. Au nuitaka ni o ni lai ciqoma na itukutuku ga baleti keda kei na noda bula raraba, noda maroroya na noda soqo, me rogorogo vinaka ka cava vinaka na siga Vakarauwai, dokai ka rokovi kina na noda Kalou, na vakasama ga ni savasava. Sa kalougata ko ira sa yalo savasava, savasava tale ga na bula vakayago, ni ra na raica na Kalou. Ni sa lia tiko saka kina na noda iwasewase vakaturaga 56 kei na veiliutaki na isoqosoqo lewe ni lotu. Ena vukudratou na veiliutaki kei na komiti ka dikeva na ka raraba ni noda bula raraba, na soqo eda vakayacora tiko, sa vaka saka tiko yani kena levu. Ena loma ni vica saka na miniti mai oqo eda na vakarautaki keda yani vakayalo ki na kena tekivutaki na noda sokalou. Sa tiko na iwasewase o Nabua. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na sere era vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Vei kemuni na duri wavoki tiko oqo, rawa ni o ni raica e dua na vanua mo ni na dabe vakavinaka kina, e rawa ni o ni gole mai ki na loma ni vanua e qaravi tiko yani kina oqo na lagasere, meda mai duavata ena sokalou ena loma ni dua na aua eda vakanamata kina. E sa na soli vunau tiko na noda vunivola levu veivuke, na italatala Eli Vunisuwai. Ni sega saka ni dua na veivakadeitaki e tauri rawa mai vua na turaga na qase ni wasewase o Rotuma ena kena rogoci na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Na gauna e ciqomi kina na nodra isolisoli na lewe ni vavakoso mai na wasewase na Wesley kei na wasewase na Bua, ena qai kacivaki yani oya ni oti na noda sokalou. Vei kemuni na veimatasere ni sa vola yaca, sa kerei tiko ke rawa ni da veivuketaka na noda toso vakavoleka mai ni vakarau me cava na noda sokalou ena yakavi edaidai, me qaravi yani na vo ni lagalaga sere ena yakavi nikua. Kalou yalololoma, na Kalou dina, Kalou dodonu, na Kalou savasava, Kalou sa bula, na Kalou sa tiko. Keimami vakacuva ulu ena vakavinavinaka vei kemuni. Na rara levu na Fanival Park ena yakavi ni siga talei edaidai. Ena vakavinavinaka kei na vakarokoroko ni rokovi o ni dokai ga na Kalou. Keimami cabe tu ga ena vakavinavinaka ni keimami sarava tu ga na qaqalo ni ligamuni. Ka o ni vakayacora tiko ena siga edaidai kei na veisiga sa oti. Na cakacaka savasava ni nomuni veitalevi kei na nomuni veivakaukauwataki. Keimami sa tiko saka e matamuni na Kalou bula, na Kalou dina, na Kalou dodonu, me keimami vakacabera na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni qaravi keimami voli. Vinaka vakalevu na nomuni maroroi keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na kena draki keimami curuma, keimami marau ka vakavinavinaka vei kemuni. Ni ko ni dau vakamarautaki keimami na neimami Kalou. Ena veika kece ga keimami dau sotava, donumaka ka curuma na tamata. Turaga, ena yakavi nikua, ena bogi edaidai, keimami via cavuta ga na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa tiko. A tuberi keimami voli ena loma ni macawa ka yacova tu mai na siga edaidai. Keimami sa masulaki keimami na neimami sokalou oqo vei kemuni. Keimami cavuta na neimami bula, o ni kilai keimami na yacai keimami Turaga Jisu. Keimami kerea na Kalou na nomuni veivakasavasavataki. Ni derea ka vua na neimami bula na nomuni dra me keimami savasava. O ni kila na veidraki ni bula keimami malumalumu kina ena siga edaidai. Turaga Jisu, ni vakavoui ena lomai keimami. Ni vosa vei keimami ena sala e vinaka duadua. Me tarai cake kina na neimami bula ni veiwekani kei kemuni. Ia me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni na Kalou. Sokalou oqo ena qeteqete ni ligamuni. Keimami cavuta ena yaca i Jisu Karisito, na Luve ni Kalou, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na noda Same ni cabe vua na Kalou ena vakavinavinaka ena bogi edaidai. Na Same na 117. E kaya na iVola Tabu, ka seretaka na daunisame na vakavinavinaka vua na Kalou, ka noda vata ena yakavi bogi edaidai. Dou vakavinavinaka vei Jiova na veimatanitu kece ga. Dou vakavinavinaka vua na lewe ni veivanua kece ga. Ni sa ka levu na nona yalololoma vei keda. Ka sa sega ni mudu na yalodina i Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa bula vinaka saka na turaga kei na marama. Na noda ivavakoso lomani Lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Ena bogi saka edaidai sa veikidavaki saka tiko yani na kena qaravi na sokalou ena noda rara lomani qo e Fanival Park e Toorak. Ena yaca ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tiko na bula, solia vata na kena draki, solia vata na kena yalo. Meda mai veitokani tiko na lewe ni Lotu Wesele, na noda vakavinavinaka vua na Kalou. Au vakabula saka vei kemuni o ni vakarorogo saka tiko mai, ka o ni rawa ni sarava sara tale tiko ga ena mona livaliva ni kena yaco yani vei kemuni na lotu ena bogi nikua. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena dua na sala na vosa kina vei kemuni. Au vakasara tale ga kina vei keimami na tiko ena bogi vinaka nikua. Au vakabula saka ena ulu ni veiliutaki ni noda Lotu Wesele Viti kei Rotuma. Turaga na Qase Levu, na nomuni ivukevuke, kei na nomudrau vuvale. Vinaka saka vakalevu na qaravi itavi, da vakavinavinaka ni na vakalougatataki kemuni saka tiko ga na Kalou. Na vakabula vei kemuni saka na Vunivola Levu, na Vunivola Levu veivuke, kei kemuni kece sara na italatala ko ni veiliutaki, kei na vada ni turaga na veitabana ni noda lotu. Da vakavinavinaka ni solia tiko na Kalou na bula kei na draki meda sota tale kina ena Bose ko Viti ena macawa vinaka oqo kei na macawa ka tu mai. Au vakabula saka tale ga vei kemuni na turaga kei na marama na iliuliu ni wasewase e 56 ni noda Viti. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa rawa saka tiko na bula, sa rawa tiko na veitokani vakayalo. Me vaka na kena eda sa curuma edaidai, eda vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Sa dina sara na ka e tukuna oti na daunisame, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ena vosa ni vakavinavinaka oya eda sa veikidavaki saka tiko kina ena loma ni rara levu oqo e Fanival Park, ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa tomani saka na noda sokalou ena bogi edaidai ena sere na ikatolu. Sere na ikatolu, meda sa kerei meda sa tucake saka mada, da laveta ka ia na vakavinavinaka vua na noda Kalou. Vinaka saka vakalevu na sere. Sa gole saka vua na Kalou ena masu. Sa masu mada. Sa dina na Kalou, sa dokai ka dodonu tiko ga na nomuni lewa. Sa dina na Kalou, sa dokai ka dodonu tiko ga na nomuni lesilesi. Keimami vakavinavinaka ni sega vakadua ni se cala rawa na dua na gauna, ka na sega ni na cala rawa ena ituvatuva ni nomuni veibuli mai na gauna taumada ka yacova saka tiko mai edaidai. Na sere ni marau vakayalo na lomai keimami sa voqa vei kemuni. Ni keimami cavuta tiko ga na Kalou na neimami vakavinavinaka. Se cava tale li me keimami kaya na Turaga? Sa dina kina na vosa era vola na daunisere. Nodra vakavinavinaka keimami dua vata kina. Ke udolu ga na yame i keimami sa yame ga na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou na loloma. Vinaka vakalevu na Kalou na bula. Vinaka vakalevu na Kalou na veisolisoli talei keimami rawata. Vinaka vakalevu na Kalou na veika keimami taukena, keimami kaya ni keimami, ni neimami. Ia keimami vakavinavinakataka ni oni a solia mo ni vakamarautaki keimami kina. Keimami marau kina vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga na ka kece ga. Keimami vakacuva ulu ena yakavi nikua ena vakavinavinaka. Keimami sarava lesu na veisiga sa oti. Keimami saravi kemuni ga na Kalou. Keimami sarava na veika keimami curuma. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na veigauna drakidrakita eso ka yavalati kina na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veidraki duidui e curumi oqori. Keimami vakabauta ka vakadinata na Turaga ni oni sa sega ni yali. Ia ko ni sa tiko vakaidina sara kei keimami. Ka oni dau curumi keimami na gauna dredre. Mo ni dau vakaraitaka vei keimami na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na gauna ni bolebole oya. Vinaka vakalevu na ka keimami sa rawata kina. Keimami kaya na Turaga ni keimami na sega ni soro rawa. Keimami na tu tiko ga ka tutaka na dina, na dodonu, na savasava ni nomuni lewa kei na nomuni lesilesi na Kalou. Keimami vakavinavinaka ena bogi edaidai ena kena qaravi tiko na basa ena macawa oqo, na bose ka ni lomamuni, na veika eso sa tuvalaki oti tu me na qaravi. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ena ka oni sa vakarautaka. Keimami sa kerea na Turaga ni tabobokoca na lewa vakatamata, na ituvatuva vakatamata, ka me vakabasikataki ga na Kalou na lomamuni. Me vakayacori na loma ni Lotu Wesele na lomamuni. Me vakayacori ena veiwasewase e 56 na lomamuni. Me vakayacori ena veitabacakacaka na lomamuni. Me vaka sara ga sa vakayacori tiko mai lomalagi. Keimami sa kerea na Turaga na veidusimaki, nodra bula na qase levu, na kena qaravi ka liutaki tiko na bose, na kena qaravi ka liutaki tiko na Lotu Wesele raraba. Keimami sa nanumi ira vei kemuni. Gaunisala drakidrakita era muria. Keimami vakavinavinaka ena veidraki oqori. O ni tu voli ga na Kalou mo ni tokoni ira. Ka dave tiko ga na lewa vinaka, na lewa matau, na lewa maqosa ka lako mai vei kemuni. Keimami vakavinavinaka ni na sotavi tiko ga na nodra bula na ituvatuva era vakarautaka me baleta na Lotu Wesele. Ni na yaco kina na Kalou na nomuni lewa. Me liwa tale mada na cagi vakacevururu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me vakaraitaka na nomuni kaukauwa. Me soko kina na take ni Lotu Wesele ki liu. Ena Lako Yani vou keimami sa donumaka saka tiko oqo. Turaga Jisu, ni vakayacora tiko ga na lomamuni. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodra bula o ira era tu ena vale ni bula ni veivakaleqai eso. O ira na tu na vale ni malumalumu. O ira na isolisoli era susugi ena Dalcroze kei Saint Christopher's Home. O ira era tu mai veilomani. Na liga ni veisusu, na liga ni veimaroroi. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni ra na maroroi, ni ra na taqomaki o ira na kena liga ni veiqaravi. Cakacaka levu ni veisusu, cakacaka levu ni veimaroroi, cakacaka levu ni nodra taqomaki na kawa bula ni vanua oqo ena veisiga ni mataka. Keimami sa vakavinavinaka ka vakavinavinaka vei kemuni. Ni na dua na gauna e vakila kina na Lotu Wesele na cava dina na qaravi kemuni. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na yalo vei kemuni era dabe ena bogi nikua, o ira era vakarorogo tiko mai. Duidui na ivakarau ni vakasama, duidui na ivakarau ni rai, duidui na ivakarau ni vakatulewa e loma. Keimami sa masu vei kemuni na Kalou, ni takoso ena sala vuni mo ni vakaraitaka na nomuni kaukauwa, ni tara na mata ni yalo kece ga era vakarorogo, na mata era rai, na vakasama era na vakanananu kina. Ni vakarautaka na loma i keimami me sala e davo kina ka koto kina na nomuni vosa. Ni oti na sokalou oqo keimami na kaya vata ga, sa vinaka na qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na yakavi edaidai. Keimami sega ni dau na guilecava rawa me keimami vakatusa ni tu ga na neimami malumalumu. Malumalumu na lotu Wesele e Viti ena so na sala e sega ni donu kina vei kemuni. E malumalumu na veiqaravi ena veivanua eso keimami veiqaravi kina. Turaga Jisu, keimami kerea me keimami vosoti. Keimami vakatusa tiko na Kalou na veimalumalumu kece ga. Yalololoma na Turaga ni qai vueti keimami, ka tuberi keimami, ka dusi sala vei keimami, me rawa ni vinaka kina na neimami veiqaravi. Ena veiyasa ni veiqaravi kece sara o ni vakatikori keimami kina, na veiwasewase, na veitabacakacaka, na kena koronivuli. Keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou, ni na cagi donu na veiqaravi ena sala o ni vosa kina vei keimami, me tubu kina na lotu kei na vakabauti kemuni, kei na kena cavuikalawa na lotu ki na Lako Yani Vou sa keimami curuma tiko oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga, ni na derei na neimami bula ena nomuni dra savasava, na nomuni buka waqa me reregi keimami, ka vakama na veikaukauwa vakavuravura eso, ka dau saga me vakalatilati na neimami bula, ka bulia vakaca na neimami veiwekani kei kemuni. Keimami vakavinavinaka ena buka waqa vakalomalagi, ni na maroroi keimami ka ovici keimami, vakasinaita ka maroroi lomai keimami na vakabauti kemuni dina. Keimami sa cuva masu, a kerea na veika kece ga oqo. Sega tale na yaca i vuravura, na yaca i Jisu Karisito, na Luve ni Kalou, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Jisu. Na sa vakalevu, vaka e dua saka na sere sa kune, vei kemudou na matasere, kalaga saka na sere da vakavinavinaka tiko vua na Kalou, na sere ni tacake. Da vakavinavinaka tiko vakalevu ena matasere ni wasewase Nabua ena vakatarataki tiko ni noda sokalou ena bogi vinaka edaidai. Na noda lesoni e koto ena Karua ni Timoci wase 2, na tikina e 1 ki na 16. Na ivola nei Paula vei Timoci ena Karua ni Timoci wase 2, na tikina e 1 ki na 16. Kaya saka na vosa ni Kalou: O koya oqo na luvequ, mo qai vakaukauwataki iko ena loloma sa tu vei Karisito Jisu. Ia na veika ko a rogoca mai vei au ena kedra maliwa na lewe vuqa, era dau vakadinadina, mo solia vei ira na tamata yalodina, era na rawata me vakavulici ira na tani. Koya oqo mo qai vosota na ca, me vaka na sotia vinaka i Jisu Karisito. Sa sega na tamata sa dau ia na ivalu, me sa vakaogai koya tale ga ena cakacaka ni bula oqo, me vinaka ki na vua sa digitaka me sotia. Ia ko koya sa gumatua ena veiqito, sa sega ni vakaisalataki vakaturaga, kevaka sa sega ni ia me vaka na kena ivakarau. Na ivakatawa ni were sa cakacaka, me sa kania taumada na vuana. Vakananuma na ka kau sa kaya. Ia me solia vei iko na Turaga na yalo e kila rawa na ka kece ga. Vakananumi koya sa vu mai na kawa i Tevita, ko Jisu Karisito, o koya sa vakaturi cake mai na mate, me vaka na noqu itukutuku vinaka. O koya kau sa vosota kina na ca, me vaka na tamata caka ca, ia kau sa vesuki kina, ia na vosa ni Kalou sa sega ni vesuki. O koya oqo kau sa vosota kina na ka kece ga ena vukudra na digitaki, me ra rawata tale ga na bula sa yaco ena vuku i Karisito Jisu, kei na veivakalougatataki sa sega ni mudu. Sa dina na vosa, kevaka eda sa mate kaya, eda na bula vata tale ga. Kevaka eda sa vosota na ca, eda na lewa vata kaya. Kevaka eda sa cakitaki koya, ena cakitaki keda tale ga ko koya. Kevaka eda sa sega ni vakadinata, sa yalodina tiko ga ko koya, sa sega ni cakitaki koya rawa vakai koya. Mo vakananumi ira ena veika oqo, ia mo vakaroti ira matua ena mata ni Turaga me ra kakua ni veiletitaka na vosa, a ka sa sega ni yaga, ka sa vakacalai ira era sa rogoca. Gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou, a tamata dau cakacaka, sa sega e dua na ka me madua kina, mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Tikina saka e 16. Ia na dautalanoa vakasisila ka sega ni yaga, mo drotaka, ni na tubu cake kina na ivalavala sa sega ni vakalotu. Vakarokorokotaki na Kalou ena vuku ni nona vosa eda rogoca ni wiliki saka tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Sere saka na ika-146. Meda vakavinavinakataka kina na vosa ni Kalou. Sa sureti keda meda sa tu cake, da ia kina na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu na sere. Me mi cuva na nomuni serau ena buto ni bogi edaidai na Turaga, me rogo vei keimami na nomuni vosa. Na vosa sa dau vakadeitaki keimami ena gauna ni neimami yavavala. Sa dau vakasavasavataki keimami ni drigiti keimami na ivalavala ca kei vuravura. Na vosa tale ga sa dau vakavoui keimami ni sa dau makawa, makawa mai na ilakolako. Na vosa tale ga sa dau vakaukauwataki keimami ena veigauna eso keimami malumalumu kina. Me mi tacake na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami ka duguca na Yalomuni na Yalo Tabu. Me sovaraki vei keimami na neimami rogo ivunau ena bogi edaidai. Me rogo matata vei keimami na lomamuni. Me iyau ni neimami bula ena edaidai kei na veigauna sa vo yani ki liu. Ni vakalougatataka na nomuni vosa. Ni vakalougatataka na nomuni vavakoso lotu. Keimami tiko na loma ni rara kei ira era vakarorogo mai na taudaku ni rara oqo. Me sega ni guilecavi ira kina na wekai keimami era vakarorogo mai na veivanua tani. Turaga, me salagi keimami na katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu. Vakatabuya na tiki ni aua oqo me rogo kina vei keimami na nomuni vosa. Na yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Bogi saka edaidai e dua na veisau ena noda vunau. Ena qai veisosomitaki tiko na qase mai Rotuma ena siga Vakarauwai ena kena vakacavari tiko na noda lotu ena yakavi. Au sa taura saka na bogi edaidai meu vunau kina ena ka nuitaka tu ni da na rekitaka, marautaka na noda sokalou ena bogi nikua. Na ivola i Paula vei Timoci e dua vei ira na ivola vakacakacaka, vola vakaitalatala. E rau e rua na luvena, o Timoci vata kei Taito. Rau okati na ivola oqo ni rau ivola vakacakacaka, baleta ni vola ni dua na italatala qase ki vei rau na luvena vakayalo ka rau qarava tiko na ivavakoso, na ivavakoso lotu. Timoci e qarava tiko na ivavakoso lotu mai Efeso. Na inaki saka ni vola oqo me tovolea me vakauqeti Timoci me maroroya na lotu. Ni sa tatara yani ki na loma ni lotu eso na ivakavuvuli cala. A qai tovolea tiko na qase oqo na nona tiko mai Masitonia, ka vola tiko mai kina na ivola oqo, me tovolea me vukei Timoci me maroroya eso na ka bibi ka yavu tu ni vakavuvuli vaKarisito, ka sa vakavulici koya oti kina me taura dei ka kakua ni yavala. Ka laki koto na isoqoni ni veivakauqeti oqo ena nona tukuna tiko vei Timoci na vosa rogo levu eda sa dau rogoca vakawasoma ni dau vunautaki vei keda. Timoci na luvequ, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Ni ko sa kila ni tamata dau cakacaka, e sega na ka me dau madua kina. Ena 1 ki na 16 na noda lesoni, vaka e koto ena tikina oya na isoqoni ni veivakauqeti ka tovolea tiko me vakauqeta kina na luvena ko Timoci o Paula ena kena maroroi na lotu ena vuku ni vakavuvuli cala sa tete yani me tara na loma ni lotu, ka veiqaravi tiko kina na cauravou gone oqo ka susugi koya ena vakabauta. Kau nanuma saka tiko meu goleva na bogi edaidai e vica na ka mai na lesoni oqo. Kau nanuma ni rairai bibi ena noda lako yani vou ena ikarua ni yabaki 50 ni noda tu vakataki keda, meda sa vakanananu yani kina ka vakauqeti kina, vakayavalati kina, ka vakaukauwataki kina ena noda ilakolako yani ki liu. Au sa kila saka tiko ni macawa oqo sa vuqa na ivunau vinaka eda sa rogoca. Era veivakauqeti, era veivakayaloqaqataki, era veivakaroti kaukauwa tale ga. Na ivunau sa kena inaki ga me vakatuburi cake kina na bula, me rawa ni da yaga vakavinaka ena vuravura e kacivi keda kina na Kalou me da veiqaravi kina ena bula oqo. Ia na ivola oqo vei Timoci e tovolea tiko o Paula me vakauqeta tiko na cauravou lailai, na cauravou gone oqo. Vakayavalati koya, vakayaloqaqataki koya me taura matua, taura matua na ivakavuvuli. Da rogoca ni vakayagataka tiko e vuqa na vosa ka ra vosa tiko ni veivakauqeti. Vakananuma na veika oqo. Era vakayagataka tiko na vosa me tovolea tiko me yavalata na nona bula na cauravou oqo me taura matua kina na ivakavuvuli vaKarisito, ka sa curu botea tiko yani na veivakavuvuli cala eso ka rawa ni kauti ira sese na ivavakoso, ka la rawa tale ga me ra vakasesei kina. Sa qai tovolea tiko o koya me vakayagataka na vosa oqo: Gumatua Timoci, mo vakaraitaki iko sara mo vinaka ena mata ni Kalou. Kua ni beci iko e dua. Kakua ni beci iko e dua. Wasea vakavinaka na ivakavuvuli dina. Tamata dau cakacaka. Sega na ka me dau madua kina ena bula oqo. Na vosa lekaleka oqo se vosa lailai oqo, gumatua. Diligent. Cakacaka vakaukauwa. Niu vakasamataka saka tiko na Lako Yani vou eda sa tekivutaka tiko oqo, na ikarua ni yabaki 50. Rairai vosa bibi oqo meda sa vakasamataka sara ga vakabibi na lotu Wesele. Na noda gumatua tiko ena itavi eda kacivi kina. Bogi saka edaidai au sega ni veivakaroti, au veivakauqeti. Ni da rai tu ki liu, meda raica na vunilagi ni yabaki 50 sa tu qo e matada, meda yabeta yani, ka da sega ni kila na veika e waraki keda mai kina. Ia sa dua ga na ka talei eda sa kila: sa tiko vata kei keda na Kalou. Oya na ka talei duadua. Kau vakabauta ni rairai yaga meda veivakauqeti kina, veivakayaloqaqataki kina, ka veivakaukauwataki kina. Ena tovolea tiko na qase qo me vakauqeti Timoci tiko kina, qai vakayagataka e tolu na vosa vakaiyaloyalo rawarawa duadua ga eda kila vinaka tu ga qo na veisiga. Tovolea o koya me laveti rau e tolu na italanoa, na vosa vakaiyaloyalo, me vakauqeti Timoci kina me baleta na nona itavi ena vuku ni vavakoso lotu e sa qarava tiko. Matai, Timoci, e sega ni dua, e sega ni dua e kacivi me sotia, me vakaogai koya tale ga ena cakacaka ni bula oqo, me qai yaga rawa vua koya e kacivi koya me sotia. Kena ikarua ni vosa vakayaloyalo, Timoci, e sega ni dua na dauqito, sega ni dua na dauqito me namaka me vakaisalataki vakaturaga, kevaka e sega ni qito me vaka na kena ivakarau. Katolu ni vosa vakayaloyalo e vakayagataka tiko o koya me vakauqeti Timoci kina. Timoci, sega tale ga ni dua na dauteitei me namaka me tamusuka na nona iteitei vua vinaka, kevaka e sega ni gumatua me cakacaka vakaukauwa. Au nanuma saka ni tolu saka na iyaloyalo ya au via biuta vei keda ena noda vakasamataka tu yani na 50 sa tu tale oqo e matada. Sotia, na dauqito, na dauteitei. Levu saka na ka rawa ni da vakalewena ena tolu na vosa vakayaloyalo ga, vakayaloyalo ya. Ia au via tomika ga e tolu na ka me ikuri ni ka au na qai vakuria kina ena nomu vakasamataka na tikina oqo. Dua, na sotia. E via tukuna tiko vei Timoci o koya, Timoci, yalodina me vaka e dua na sotia. Loyalty. Ni ko sa kacivi mo qaravi ira na nomu ivavakoso lotu, ka sa tekivu tadrava tiko yani na matanicagi ni veisau, ka kauta vata mai kei na kena ua lokaloka ni veivakacalai, ni vakavuvuli e vuqa. Au vinakata meu vakauqeti iko Timoci, mo vaka na sotia, mo yalodina ki na kaci vakasotia ko kacivi kina. We are urged to loyalty. Na yalodina ki na nomu vakabauta, yalodina ki vua na nomu Kalou, ena nomu maroroya na nomudrau veiwekani. Yalodina ena nomu maroroya na nomu ivakavuvuli. Yalodina mo taura tu ka veitalia ga na cava? Veitalia ga na veika dredre o sotava. Mo maroroya ka sa tei vakaoti e lomamu na nomu Turaga, nomudrau veikilai ka veiwekani. E dua vei ira na vosa vinaka duadua ni lotu vaKarisito, ni vakabauta vaKarisito, na yalodina. Loyalty. Qo na ka namaki vua e dua na sotia, ni curu ena sotia. Sega ni dua na ka e namaki tiko e ra vua. He is called to loyalty. It is demanded of him. Na lotu Wesele, kemuni na wekaqu, e kaciva tiko na ivakasala oqo nei Paula vei Timoci. Na yalodina, na yalodina, na yalodina. Na yalodina, kemuni saka na wekaqu, sega ni dua na ka rawa ni veisosomitaki kina. Ena bula na lotu Wesele, ni da vulica rawa na lewena, me da maroroya na yalodina vei Jisu Karisito, ko na ulu ni lotu. Ka vakaraitaki sara na vua ni yalodina vei Karisito ena noda yalodina ki na kena cakacakataki na nona inaki e vuravura. Cakacakataki na lomana e vuravura. Da sa kila ni da sa lako curuma tiko oqo e dua na gauna dredre. Sa veicavuyaki na matanicagi ni veisau. Kaukauwa sara. Kei na kena ivakavuvuli vou e lako vata kaya mai. Kei na veika vovou e vakasucuma mai. Social media. Ra sa yatayata kina na luveda. Sa na bolei na lotu vaKarisito, sa na bolei na lotu Wesele. Sa na bolei kina na loyalty. Na bolei kina na yalodina ni tamata vakabauta. Koya na yalodina oqo, kemuni na wekaqu, e rau sucu vata ga na lotu vaKarisito. Rau sega ni rawa ni dau veibiu kei na vakabauta. E yalodina nei Eparama ni sa rogoca na kaci me lako tu ki na vanua sega vakadua ni se bau butuka, sega ni dua na wekana, sega ni dua, sega ni kilai, veikilai vosa kina. Sa lako ga baleta na yalodina ni sa rogoca na kaci ni vakabauta. Loyalty. Raici ira kece na tamata vakabauta ena iVola Tabu taucoko, e dua na koula e caliva tiko na nodra bula e loma. Boto ni yalodra e loma. Sa i koya na nodra maroroya tu na yalodina ena veigauna taucoko era bula kina. Kemuni saka na wekaqu na lewe ni lotu Wesele. Au vakauqeti keda tiko na bogi edaidai, taroga tale tiko na noda yalodina ki na itukutuku vinaka i Karisito. Noda yalodina ki na kena vakatetei na itukutuku. Noda yalodina kena wasei na itukutuku. Noda yalodina ena noda veiqaravi vei ira era leqa. Na noda yalodina ki na itavi kece ga eda vakaitavitaki keda kina. Vei keda na italatala, noda yalodina ki na cakacaka vakaitalatala. Kemuni na iliuliu ni veisoqosoqo vakalotu, noda yalodina ki na itavi kece ga eda vakacolati kina. E kacivi keda kina na noda Turaga, noda Turaga ni valu, ko e kacivi keda tiko meda nona sotia. Timoci na luvequ, sega ni rawa ni dua na sotia me vakaogai koya tale ga ena ka ni bula oqo, me qai yaga rawa vua koya e kacivi koya me sotia. Serve the Lord diligently. Sega ni dua na ka e lailai mai na kena yaco. Sa ira tiko na ibalebale ni vosa qai mai cavuta i muri o koya. Gumatua, gumatua, gumatua Timoci. Mo vakaraitaki iko vinaka. Vosa vakalewena na vosa ya na gumatua. Sa rui mosita na yaloqu, noqu tiko voli ena loma ni veivakalotutaki ena loma ni 9 na yabaki. Noqu raica ni vuqa na liga ni cakacaka era sega ni taura tu vakabibi na kaci era kacivi kina. Cakacaka eda kacivi kina kemuni na wekaqu, e sega ni salusalu me tokari. Sega ni sulu mo daramaka ga e dua na gauna, luva tale e dua na gauna. Dua na kakana mo kania me tiki ni nomu bula. Ka bula kaya na veisiga taucoko bula kina. Da rogoca tiko na kena ivunau loma ni macawa oqo. Qo na yalodina, vu ni nona bula tiko mai na lotu me yacovi keda qo. E bula mai na lotu vaKarisito ena gauna dredre duadua ni kena via vakacacani ka vakawabokotaki. Baleta ga na nodra yalodina na tamata vakabauta. Vakacacani mai Jerusalemi, toki yani. Nodra vakamai bulabula na tamata vakabauta taumada na gauna tekivu kina na lotu. Vakacacani, ra kama bulabula, tamusuki na domodra. Ia era sa taura matua tu ga na nodra vakabauta baleta ni ra yalodina kina. Dua na dau vola itukutuku mai Jerusalemi, e vola na itukutuku ni raica na nodra yalodina na tamata vakabauta na gauna sa lako kina, waqa kina na veivakacacani, na nodra via vakamatei, vakawabokotaki na lotu vaKarisito. Qai vola na ivola tukutuku. Vaqo na ka vola. Era sa vaka na cagi, era sa curuma na ka kece ga, na veivanua kece ga, na noda veivuvale kece ga. Era sa veisau na noda turaga ni lewa, era sa veisau na noda liga ni lawa, era sa veisau tale ga na noda gone yalewa. Eda na taqomaki keda rawa vakacava na kai Jerusalemi ena leqa levu sa tarai keda tiko oqo? Na cava ya? Na nodra yalodina na tamata vakabauta. Kurabuitaki ni gauna ka waqa kina na veivakacacani, era mate na mate, era bole mai na bole. Me ra vakadinadinataka na nodra vakabauta. That is loyalty. Era mate yani na mate, era tucake mai na tamata me ra vakadinadinataka na nodra vakabauta. Ni sa kila e dua era dau dramataka tiko ga qo na cauravou, na gone yalewa, na italanoa kei Polycarp. Sa kau mai Efeso me mai vakamai bulabula. Mai Roma qai vola mai liu o koya e dua na ivola. Yalovinaka sara, keu sa yaco yani, kua ni dua na uqe ena vukuqu, niu sa vinakata vakalevu, ke sa tau na lewa meu vakamatei, meu mate vata kei na noqu Turaga. That's loyalty. Da raica na yalodina ya vei Paula. E sega ni vakarau wale ga meu vesu, meu mate sara ga ena vuku ni tukutuku vinaka. Eda sega ni lako ena cakacaka vakaitalatala, eda sega ni lako ena cakacaka vakalotu meda maroroya na noda bula. Eda tamata cabo oti, voli oti na noda bula e vuravura. Eda sa tamata voli oti. Eda sa voli oti ena dra. We have nothing to spare. Let us sacrifice. Solia taucoko ena yalodina me vaka e dua na sotia vinaka i Jisu Karisito. Kena ikarua ni vosa vakaiyalayala, vakayagataka o koya na athletics. Dauqito. Tukuna o koya, Timoci, nanuma vakavinaka tiko, e sega ni dua na dauqito me vakaisalataki sara vakaturaga kevaka e sega ni qito me vaka na kena ivakarau. Na cava e via vakabibitaka tiko o koya? Vakabibitaka tiko o koya na dauqito ka vinakata me rawata na icocovi. Discipline, discipline, discipline. Vakaivakarautaki iko, vakaivakarautaki iko, vakaivakarautaki iko. Mo qai namaka na isala ni qaqa. Kemuni saka na wekaqu, na lewe ni lotu Wesele, ni vakarorogo mai. Veiyasai vuravura, keda tale ga eda tiko na loma ni rara nikua. Sega ni rawa ni rau veibiu na vakabauta vaKarisito kei na bula vakaivakarau. Dau dua na qase dau tukuna tiko vei au, cava na bula vakaivakarau? Dau kena ivakamacala rawarawa dau solia tiko o koya. Na bula vakaivakarau na kena ibalebale, tiko voli ga e loma, tiko voli ga e loma, tiko voli ga e loma. Kakua ni lako sivia sa na qo, kakua ni lako sivia sa na. Tiko voli ga e loma, tiko voli ga e loma. Discipline, discipline, discipline. That is why we are called Methodist. We have a method. We work through a method. Eda bula ena dua na ivakarau. Na ivakarau cava? Ivakarau i vuravura? No. Dua na ivakarau vakatamata? No. Dua na ivakarau eda vulica tale mai vua e dua? No. Eda vulica mai vua koya na uluda, na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Da sa kila ni lotu vaKarisito na lotu galala. Lotu Wesele na lotu galala. Eda galala meda vakayagataka na noda lewa e loma ena noda vakatulewataka ni da vulica mai vei Karisito na noda tiko voli ga e loma me vaka na lomana. Cavuta o koya vei ira kai Kolosa, cavuta tale ga vei ira kai Korinica. Se dou kana, se dou gunu, me caka kece me vaka na yaca ni Turaga. Na cava ya? Discipline. Se ko kana, se ko gunu, me caka kece me vaka na loma ni Turaga. Me vaka na loma i Karisito. Me rekitaka o Karisito. Sega ni tabu vei iko e dua na ka. E vakatabuya ga vei iko na nomu lewa e loma, ni ko kila ni sega ni vaka na loma i Karisito. Na ka rerevaki na bula ena lawa. Ka rerevaki. We are not tied up by the law. We are tied up by love. Na noda lomana na Turaga ka sa vakaivakarautaki kina na noda bula. Me vaka ga na lomana. Me vaka ga na lomana. Me vaka ga na lomana. Se cava tale ko cakava e vuravura, sega ni dua na lawa e vauci iko yani. Na lawa levu duadua, na lawa ga ni nomudrau veilomani kei na nomu Turaga, ka vakavulici iko, ka vakavulici au, me daru cakava na ka e kilikili ka vaka na nona inaki. Se gunu, se gunu yaqona, se cava tale, se qito, se cakacaka, se bisinisi, se cava ga na cakacaka o cakava e vuravura. Taro ga mo dou taroga tiko. Ena marautaka li na Kalou na noqu Turaga? Au na vakamarautaki koya li? Ena rekitaka li ko koya kau vakarau cakava oqo? Timoci, Timoci na luvequ, Timoci na luvequ, sega ni dua na dauqito me namaka me sa vakaisalataki vakaturaga, kevaka e sega ni qito me vaka na kena ivakarau. Qito me vaka na kena ivakarau. Vakauqeti keda saka tiko na itekitekivu ni noda lako yani ena ikarua ni yabaki 50 oqo. Yalovinaka na wekaqu na lewe ni lotu Wesele. Vakaivakarau, vakaivakarau, vakaivakarau. Kotilaki na ka e rawa ni ra vakaberai keda. Kotilaki na ka e rawa ni vakagogotataka noda veiwekani kei na Kalou. Sa da kila tu na ilakolako nei Jisu, na cava? Lakolako mamada. Travel light, travel light, travel light. Sa da vukica tiko na ilakolako ya o keda. Sa via vaka da via vakatura tiko e dua na ilakolako bibi. Lakolako nei Jisu sa rawarawa sara tiko ga. Cava? Lakolako mamada, lakolako mamada. Kena vosa vakayagataka, kua ni kauta nomu ivava, kua na taga ivaqa. Na cava ya? Travel light, travel light, travel light. Kila tiko kevaka eda vakaiukuukutaka na lotu, sa na yali na lakolako mamada i Karisito. Sa na lakolako bibi. Sa na qai biuti keda tiko mai o koya kei na ka eda vakacakava tiko. Lakolako mamada. Vakaivakarautaki na ka me rawa ni da toso vakatotolo ki na vanua eda vinakata tiko. Yaco kina na lotu vaKarisito. Cava? Me vakarokorokotaki na Kalou. ena nona veiqaravi ena vanua oqo. Kena ikatolu na iyaloyalo rawarawa duadua eda kila kece baleta da cavutu mai na vanua ni teitei. Tiko vata na luvequ. E sega ni dua na dauteitei me laki namaka sara me vakayagataka na vua ni ka e teivaka, kevaka e sega ni gumatua me cakacaka vakaukauwa. Cakacaka vakaukauwa. Au vakauqeti keda tiko na lewe ni lotu Wesele nikua. Cakacaka vakaukauwa. Ena vuku ni tukutuku vinaka. Na vuku ni tukutuku vinaka. Kena vosa vakayagataki tiko o koya. Vakavulici ira, vakavulici ira, vakavulici ira, vakavulici ira. Vakananumi ira na ka qo au sa vosa kina qo vei iko. Vakananuma vei ira me ra kila tiko. Me kua ni ra lako sese kina. Ia na vakatau oya na nomu cakacaka vagumatua, Timoci. Me ra taura rawa na ivakavuvuli dina ka sega ni ra vakasesei ena ivakavuvuli cala. Kemuni saka na wekaqu na italatala, au vakamasuti kemuni tiko yani, na ivakatawa, na tuirara, dauvunau, na iliuliu ni veisoqosoqo vakalotu. Cakacaka vakaukauwa, cakacaka vakaukauwa. Baleta cava? Qo na mawe ni yava i koya eda muri koya tiko qo. Sa via muri koya e dua. Ivakavuvuli, au via muri kemuni yani. Ia rogoci au, rogoci au, rogoci au. Sa via muri au mai. Rogoci au mada. Na cava saka? A raica na manumanu vuka e roa vuka? Io. E vinaka cake o koya ni tiko na sova, ni bogi na vanua, e tiko na sova me lai ro kina me vakacegu. O sa raica na vokisi e lade ya? Io. E vinaka cake na vokisi ya. Ni bogi na vanua, e tiko na qara me lai vakacegu kina. Koya ko vinakata qori mo muria. Ko kerea tiko mai mo muria. E sega na vanua me vakotora kina na uluna. Na cava ya? Cakacaka vakaukauwa. Kemuni saka na wekaqu, oqo e dua na ka e dodonu me vakavulici, da vakavulici tale kina vakavinaka na iTaukei, na iTaukei mada, au via vosa vei keda na iTaukei. Na cakacaka vakaukauwa. E sega ni dua na sala takoso ni noda rawata na ka lelevu. Sega ni dua tiko na kena sala takoso. E dua tiko ga, na cava? Cakacaka vakaukauwa, cakacaka vakaukauwa, cakacaka vakaukauwa. Ena area kece ga, se bisinisi, se ilavo, se loma ni lotu, se vuli. Vei kemuni na gonevuli, e sega tiko ni dua na sala takoso me baleta na success. E tiko ga ena loma ni cakacaka vakaukauwa. Sa dina, sa dina sara kemuni na wekaqu, eda na sega ni vakaotia na cakacaka e vuravura qo me yacova na noda mate. E dina, e dina. Ia, but we must do our best. Seize the opportunity and do your best. Koya ga ya. Sa tiko ga vei iko e dua na gauna, cakacakataka ga vakavinaka na gauna oqori, baleta ni gauna oqori e soli vei iko, o keda kece eda bula tu ena gauna kerei. Borrowed time. We live on borrowed time. E sega ni dua na nomu gauna e vuravura, you don't have a time. Ia ni sa soli ga vei iko e dua na gauna mo bula kina, let's use it to the utmost. Vakayagataka vakavinaka. Na meca ni Kalou na vakasavuliga. Se loma ni lotu, se taudaku ni lotu. Se bisinisi, se cakacaka vakadauteitei. Se dauqito, se sotia. Se vei na vanua ko biuta kina na ka au vunautaka tiko qo. Apply taucoko ena veiyasa ni bula taucoko. Na tamata dau cakacaka Timoci, ena sega na ka me madua kina ena bula oqo. Kemuni saka na wekaqu, da vakadeitaka na noda veisolevuti ena macawa oqo ni da vakarau lesu yani na noda veikoro. Let's make a covenant. Let's work diligently. Let's do our best to the utmost. Nothing less. Ke o sa italatala mo italatala naba dua. Ke o sa ivakatawa mo ivakatawa naba dua. Ke o sa dauvunau, dauvunau naba dua. Ke liuliu ni veisoqosoqo vakalotu mo naba dua. Dau soqoni ni gumatua, soqoni ni gumatua. Na rawa ka veitarataravi. Achievement after achievement after achievement after achievement. Na rawa ka veitarataravi. Na dola katuba e rara. Vakauqeti keda tiko ena bogi edaidai, kemuni na wekaqu, ena vosa lailai oqo nei Paula vei Timoci. Timoci na luvequ, gumatua sara, gumatua sara. Mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Sega na tamata dau cakacaka, Timoci na luvequ, me maduataka e dua na ka. Ni na gone o ni sa lako cake tiko mai, cavuti nikua e dua na iwiliwili levu. Ni tabaki nikua e dua na iwiliwili levu. Ni na tabaki na loma ni macawa oqo. 50 na yabaki sa tu oqo, sa tu e matamuni. Sa tu oqo e matamuni. How do you behave? O na vakaitovotaki iko rawa vakacava ena 50 na yabaki oqo me yaco rawa na ilakolako oqo ena 50 years? Ka da yacova na cava isausau. Na yaco rawa vakacava? Au vakauqeti kemuni tiko ga na tolu na vosa ga. Loyalty, discipline, work diligently. Tolu na iyaloyalo rawarawa e biuta koto ko Paula ena nona vosa vei Timoci na luvena ena vakabauta ena bogi edaidai. Au tinia sara na ivunau. Na vosa oqo na gumatua, e tolu tiko na kena vosa, e tolu tiko na kena ibalebale titobu. Na vosa lailai oqo na gumatua. Ka vakayagataka tiko o Paula vei Timoci, gumatua mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Na tolu na vosa oqo na gumatua, e tolu tiko na kena ibalebale. Dua oqo. Na gumatua kena ibalebale, vosota vakadede. Vosota vakadede. Kena ibalebale ya, ke levu na ka rarawa, levu na ka dredre o sotava, na gumatua na kena ibalebale, vosota tiko, vosota tiko, vosota tiko, vosota tiko. Bula mai na lotu me yacovi keda mai qo baleta na nodra vosota na qase era a mai mate eke. Lako mai ni se butobuto na noda vanua. Ia na gumatua ka vakasucuma vei ira na vosota vakadede, me ra vosota, me ra mai qele eke ka mate eke. So they lose their all. They lose their family. Era vakayalia na ka taucoko me baleta ga na nodra gumatua me vakabulai rawa ko Viti, ka ra vosota kina na veika dredre. Na vosa tale ga oqo na gumatua, na kena ibalebale tale tiko ga na cakacaka vakaukauwa. Na tamata gumatua ena tamata dau cakacaka vakaukauwa. Cakacaka vakaukauwa. Kena ikatolu ni ibalebale ni vosa oqo na gumatua, na nomu gadreva. Nomu gadreva tiko, nomu gadreva tiko, ka yalogu tiko, ka yalogu tiko, ka yalogu tiko ga. Dau levu na vanua au caka vuni kina vei ira na qase ni lotu. Au dau tukuna tiko vei ira, qarauna vakavinaka nomu cakacaka vakaivakatawa se cakacaka vakaitalatala. Kila tiko ni sa yali vei iko na kena yalo, o iko sa na vaka na matakau ni raisi. O sa na ivakarere ga vei ira na nomu ivavakoso, ia na nomu yaga, na nomu yaga, na nomu yaga sa na yali. Baleta na cava? You lose the spirit of it. Spirit of service. Na yalo ni veiqaravi dau vakauqeta na yalogu kei na gagadre titobu. Meda toso tiko ga ki liu, toso tiko ga ki liu. Au dau taleitaka tiko e dua na nona vosa e dua na dauniveivakavulici rogo na noda vuravura. Tukuna tiko o koya, kila tiko na meca rerevaki duadua ni nomu toso ki liu, na nomu sa yalo vakacegu ena ka ko sa rawata oti. Kila tiko na meca rerevaki duadua ni nomu toso ki liu mo rawata na ka e vinaka cake, e ya na nomu sa yalo vakacegu ena ka ko sa rawata oti mai. Tou vakasama dina. Na gauna sa oti, kua ni vo oti gauna kina, sa oti ya. Rai ki liu, rai ki liu. Rai ki liu ena yalo vakanuinui kei na gagadre titobu mo kauta yani na lotu Wesele ki na vanua e se bera ni yaco kina. Yabaki qo eda na rogoca e dua na itukutuku vou ena loma ni Bose ko Viti. Me sa vakatorocaketaki na noda iyau ni iyaubula tu qo ena loma ni Lotu Wesele, me rawa ni laveta cake na kaukauwa ni bula vakaiyau. Ia vakatau ena noda gumatua, na noda yalogu, kei na noda gadreva, kei na noda vinakata. Meda cakacaka vakaukauwa. Dua na turaga curu mai ena komiti ni ka baleta na kena tovolei me cakacakataki na iyau, qai tukuna o koya, dua na ka levu na Lotu Wesele, na cava? Asset rich, cash poor. Vutuniyau ena iyaubula, qai dravudravua tu ena iyau, na ilavo. Ia eda sa vakavinavinaka vei ira na noda qase, nodra maroroya rawa mai na iyaubula oqo. Now is our time. Qo na kena gauna vei keda. Let's move forward diligently. Loyalty. Eda na veisautaka na Lotu Wesele na loma ga ni 10 na yabaki tiko e liu oqo. Eda na veisautaka na Lotu Wesele loma ni 10 na yabaki tiko e liu. Keda sa taura na ivakasala nei Paula vei Timoci. Na Lotu Wesele eda na moica na loma ni 10 na yabaki tu oqo e liu. Rawa ni qaravi koya vakataki koya, sereki ira na lewe ni vanua mera galala. Mamada na nodra icolacola vakamisinari kei na lavaki lavo. Baleta cava? Tiko vei keda na iyaubula. Dua tale tiko li na lotu ena vanua oqo e tiko vua na iyaubula, tiko ena Lotu Wesele? Sega. Dua li tale na lotu ena tiko na vanua oqo, se sogosogo tale tiko vua na iyau, na qele levu duadua? Sega. Tiko vua na Lotu Wesele. Katolu ni taukei ni qele levu ena vanua oqo. Then what are we doing with it? Vanua ya e curu mai kina na vosa lailai, kau via biliga tiko yani qo, me dregati e lomamu, dregati ena lomamu, dregati nomu vakasama, me moica nomu itovo, moica nomu rai, moica nomu cakacaka. Na vosa lailai ka vakayagataka tiko o Paula vei Timoci. Timoci na luvequ, gumatua. Timoci na luvequ, gumatua. Ena sega ni madua na Lotu Wesele kevaka eda vulica rawa meda gumatua. Sa cuva sobu ena masu. Kalou cecere, na Tamai keimami vakalomalagi. Me vakavinavinakataki ira neimami qase era sa liu vei keimami. Era maroroya tu mai na iyaubula ni neimami vanua. Loma ni nomuni lotu, me yacovi keimami mai na tabatamata oqo. O ni sa tarogi keimami ena bogi edaidai. Na cava o na cakava ena isolisoli au sa solia vei iko oqo? Solia vei keimami na vuku kei na kaukauwa. Na vosa e tolu keimami vakananuma tiko ena bogi edaidai. Me keimami sa vaka e dua na sotia yalodina. Me keimami sa vaka e dua na dauqito vakaivakarau. Me keimami sa vaka e dua na dauteitei, daucakacaka. Me vakabauta saka ena veivuke ni lomamuni na Yalo Tabu. Me na veisautaka na Lotu Wesele ena loma ni 10 na yabaki tiko ena matai keimami. Me kua ni lotu daukerekere, ia me lotu sa vuki yani ki vuravura me solia yani na ka me qaravi kina na nodra bula na dravudravua. Ni vukei keimami saka me keimami rawata na inaki oya ena 50 na yabaki sa tu oqo e matai keimami. Keimami sa sega ni nuitaka neimami vuku, neimami kaukauwa. Keimami sa nuitaka na nomuni veidusimaki kei na nomuni veiliutaki kei na nomuni veituberi. Ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Eda tu cake, da kerea tale tiko na matasere me liutaki keda na sere me tini kina na noda lotu ena bogi edaidai. keimami sa kerea saka na nomuni loloma levu na Kalou. Loloma sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Keimami kerea saka na loloma i Karisito Jisu na Luvemuni lomani. Sa vakadinadinataki ni a mate ena vuku i keimami mai Kalivari. Keimami sa kerea na veituberi, na vakacegu, veivakaukauwataki ni lomamuni na Yalo Tabu. Me tuberi keimami yani ena bogi oqo, ena 50 na yabaki vou sa tu oqo e matai keimami. Ka liutaka tiko na lotu Wesele, edaidai kei na veigauna kece ga. Turaga me kua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Kemuni saka na turaga kei na marama, cauravou, na gone yalewa, ira na isolisoli, na wasewase 56. Taura tiko na gusu ni vosa ena vuku ni komiti ka cicivaka tiko na noda soqo. Au vakaraitaka na vakavinavinaka ena vukudra na turaga na qase levu, vunivola levu. Ni da rawata na noda itavi vua na Kalou me da qaravi koya na kena gauna, me vaka da sa lai rogoca oti na kena sokalou. Sa dua na noda vakavinavinaka. Da vakavinavinaka tale ga ki na matasere Cauvata ni wasewase vakaturaga o Nabua. Eda sarava tiko na totoka ni veivakalesui e cakava na Kalou ena kena gauna. Tuva tiko e dua na ituvatuva, curu takoso mai na Yalo Tabu, na yalo ni dina, me cabe ki lagi ni cava e dua na siga ki na dua na yakavi. Kemudou na matasere totoka mai na Churchwood, dou sa qai yaco saka tiko mai, vinaka saka vakalevu na yaco mai. Dou sa sureti mo dou na qai dabeca na dabedabe ni sere oqo ena yakavi ni Siga Vakarauwai. Ka sega ni rawa ni guilecavi vei Rotuma na lotu Wesele. Ya na vuna e cavuti tiko kina na turaga na italatala qase mai Rotuma me ra vakaitavi, me rawa ni vakalougatataki kina na lotu e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu sara na nomuni tiko vakarorogo, rorogo tiko mai eso na voqa ni domo ni sere ni noda veicili. Ia sa vakavinavinakataki tale ga, rairai ni sa sema tiko mai ki na sokalou. Da sa cakava tu qo na matasere ni wasewase vakaturaga o Nabua, keimami sega ni oca ena rogoca kei na raica. Ke a vakatau vei keimami da sa tiko ga i ke me yacova ni tadola o lomalagi me da sa lako yani. Aleluya. Osana. Emeni. Dua na noda vakasausau levu. Na vakavinavinaka vua na Kalou. Over to you, Graham. To the praise of God. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu na ivunau, mataqali. Taudonu na message ena bogi nikua. Vinaka saka vakalevu. na sere, meu sere vua Jiova Jaire, Jiova Jaire. Vinaka sara vakalevu na matasere ni wasewase o Nabua, era vakatarataka na noda sokalou ena yakavi edaidai kei na sere rua e totoka era vakaitavi kina. Na nodra iliuliu ni sere, Semisi Tabu kei na nona radinivale rau veiliutaki tiko ena veisere eso eda rogoca ena lotu ena yakavi edaidai. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi kei na matasere ni wasewase o Nabua. Da vakavinavinaka tale ga ni tiko maliwai ira na radini qase levu vakacegu, radini talatala Luisa Ratabacaca kei radini talatala qase vakacegu mai Kinoya, radini talatala Nakete. Vinaka sara vakalevu. Era sa mai lagata oti na nodra sere ni bera ni tekivu na noda lotu ena yakavi edaidai. Na nodra isolisoli era mai tauca e 1240 na dola. Kerea meda vakasausautaki ira tale mada na lewe ni wasewase o Nabua. Na nodra sere era sa lagata tale vei keda kei na kena isolisoli e 1240 na dola. Ena vakuri yani na noda rogo sere ena bogi edaidai. Ena soli e dua na gauna vei ira na dauniveiqaravi era na rogoca na sere, kei ira tale ga era veitokonitaka na qaravi ni sere ena kena vakarautaki tale na vatavata ni lagalaga sere. E vakuri yani kina na noda veiqaravi vua na noda Kalou ena sere kei na soli ena ika6 ni siga edaidai, na siga Lotulevu, na ika20 ni siga ni vula o Okosita, 2015. Eda rogoca tiko kina na veimatasere ni veiwasewase kei na matasere cokovata, wasewase kei na combined choirs. Era na vakaitavi tiko vei keda na yakavi edaidai. Ena kena itukutuku e tauri rawa, sa vo tiko e 10 na matasere mera na vakaitavi. Na vakavinavinaka levu vua na marama italatala, talatala Alisi, na kena liutaki saka tiko na lotu ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu na kena sa qaravi rawa na sokalou na italatala Alisi Vua mai na vanua o Vatumali ena iwasewase o Navosa i cake, ena kena liutaki na lotu. Da vakavinavinaka vakalevu vua na vunivola levu veivuke ena kena rogoci na ivunau, na vosa ni Kalou. Da vakavinavinaka ki na iwasewase o Nabua ena kena vakatarataki na sokalou ena yakavi edaidai. Eratou sa lagasere oti tale ga ni bera na noda lotu na iwasewase na Wesley. Na iwasewase na Wesley e tolu na kena tabacakacaka: Wesley City Mission, na tabacakacaka o Erawa kei na tabacakacaka o Navoka. Na nodra isolisoli era mai tauca e 1782 na dola. Vinaka saka vakalevu wasewase na Wesley na nomudou isolisoli sa qai mai ciqomi rawa ena yakavi edaidai. Ni vakarautaki tiko na vanua ni rogosere, eda na qai kidavaki iratou tiko na daurogosere ena kena rogoci na veimatasere, na veiwasewase, combined choirs, kei iratou tale ga na toqa na veitukutuku eso me baleta na matasere era mai vakaitavi ena yakavi edaidai. E dua ga na kerekere e vagolei tiko yani vei kemudou na turaga, na cauravou ni vuli oti mai RKS, ke rawa ni vakadeitaki tiko ga vei ira na veimatasere me baleta na gauna e sa koto, sa kerei ke rawa ni ra yadua ga na sere na veimatasere e 10 era vakarau tiko me ra na mai vakaitavi. Na matasere ni wasewase na Rotuma, se mai na Churchwood, eratou na mai tekivutaka na noda rogosere ena yakavi edaidai, me vaka ni ratou yaco bera tiko mai ena kena mai vakatarataki na noda lotu. Ena qai soli tiko vei iratou ke rawa ni rua na nodratou sere. Na matasere ga mai na Churchwood se na iwasewase na Rotuma, ena rua na nodratou itavi me ratou na dolava kina na noda lagalaga sere. Vei kemuni na matasere ni veiwasewase se matasere cokovata o ni na qai muri mai, sa kerei meda na yadua ga na sere me rawa ni vakacavari vakavinaka na noda veiqaravi ni bera Ni bogi levu sara na noda tiko. Eda na wawa toka mada ga vakalailai me rau na gole mai na rua tale na dau ni rogo sere, ni bera ni da na qai vakarorogo yani kei na matasere ni wasewase na Rotuma se na Churchwood Choir. Era na mai dolava tiko na lagalaga sere ena yakavi na bogi edaidai ni oti na noda sokalou ena iwasewase kei na matasere cokovata. Eda sa vakananumi tiko ga na lewe ni vavakoso lomani na lotu ena mataka ni mataka ena 8 na kaloko. Ena vakatara tiko kina na matasere ni wasewase o Macuata mai na tabacakacaka o Labasa. Sa vakadewataki tiko ga na kerekere levu ke rawa ni dau toka e ke ena veimama ni 7 ena mataka ni mataka ni bera ni tekivu na lotu ena 8. Ena liutaka na noda lotu na italatala o Seabera mai na tabacakacaka o Nauluvatu. Ena soli vunau tiko na italatala qase ni wasewase o Wailevu, Iliapi Tuiwai, na italatala qase ni wasewase o Wailevu. Ena soli vunau tiko ena mataka ni mataka. Na noda lotu ena kaburaki tiko ena walesi ka na rogoci tale ga ena monalivaliva vei ira na wekada era sema mai vanua tani. Da vakavinavinaka ni tiko kei keda na noda qase levu na ivukevuke ni qase levu digitaki, na noda vunivola levu kei na ivukevuke ni vunivola levu, ira na noda vulagi era gole tiko mai me ra mai rogoca na veimatasere eso ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Radini Talatala Yabaki na nomuni gole tiko ga mai na veiyakavi, nomuni mai tiko ena lotu kei na nomuni tokona tale tiko ga na nodra vakaitavi na veisere, na veimatasere eso eda vakarorogo vei ira. E sa na toso cake tiko ga na iwiliwili ni veimatasere era vakaitavi ni da vakanamata ena siga ni mataka kei na siga Vakarauwai, na siga eda dau vakanamata tu kina e vuqa sara vei keda, ni da rogoca kina na veivalenilotu kalasi dua, o ira na tuwawa ni lagalaga sere ena veivalenilotu ena noda solevu ni lagalaga sere. Dikonesi Qilu, Radini Talatala ni tabacakacaka o Rakiraki mai na iwasewase o Ra. E kerei kemuni saka tiko yani na Radini Talatala Qase Vakacegu Asinaca Naivolasiga. Sa waraki kemuni saka tiko Dikonesi Qilu ena vakatunuloa ni dauvunau kei na sere ena yasa ga ni podium ni lagalaga sere. Sa vakamamasu tiko yani Dikonesi Qilu, kerekere tiko na Radini Talatala Qase Vakacegu Asinaca Naivolasiga me raici kemuni rawa ni bera ni laki vakacegu ena yakavi edaidai. Me vaka ni sa dede sara tiko na nona tiko na marama oqo mai na mataka lailai me yacova mai na bogi edaidai. Vinaka saka vakalevu Radini Talatala Qase Vakacegu Naivolasiga, gole mai Niusiladi, mai tiko ena solevu ni yabaki oqo. Vei kemuni na veimatasere o ni sa vakaitavi oti, e tomani tiko ga na kena cavuti na vakavinavinaka vei kemuni ena duidui ni veimatasere, na iwasewase naba 3, veivalenilotu kalasi 3, o ni vakaitavi ena mataka, na sere vakaivakatagi na Bhajan, ka ra vakaitavi kina o ira na wekada na iwasewase ni Idia. E dua na matasere totoka mai na iwasewase o Namosi, eda qai rogoca tiko ga ena yakavi oqo ni bera ni da sokalou. Totoka vakaoti na matasere ni Bhajan mai na iwasewase o Namosi. Eratou veivakananumi tiko ga mai na tunuloa se na dauniveiqaravi mai na Young People's Department. Vei kemuni na vuli oti mai na YPD, na nomuni soli sa dola tu, na italatala, vada ni turaga, kei kemuni na ivakatawa, vei kemuni ga na vuli oti mai na YPD, mai na MLTC. E rawa ni o ni gole yani mo ni laki solia na nomuni soli me baleta na ituvatuva o ni sa lalawaka kina ena vuku ni kena qaravi na lotu, vakauasivi na veiqaravi mai na YPD kei na MLTC. Na nomuni bose na iliuliu ni mataveitokani ena veiwasewase 56, wasewase 56, iliuliu ni mataveitokani, na nomuni sota ni mataka ena valenilotu mai na Edenville ena 2 na kaloko. Ni sa vakananumi tiko kina mo ni qai veitukutukunitaka yani na nomuni sota na iliuliu ni mataveitokani ena iwasewase 56 ena loma ni noda lotu. Dikonesi Qilu, vakabauta ni o ni sa gole tiko mai mo ni laki raica na marama radini talatala qase vakacegu Asenaca Naivolasiga. Sa ra tu oqo ena vatavata ni lagalaga sere o ira na itaukei ni valenilotu levu na Churchwood Chapel, era matataka tiko mai na iwasewase ena Rotuma. Meda kidavaki ira mada ena dua na vakasausau. Ni bula vinaka mai, vinaka vakalevu na yaco mai na mai lagalaga sere ena yakavi edaidai. E vakadewataki tale na itukutuku ni veivakadeitaki ki na matasere ni Churchwood Chapel ena nomudou qai yaco mai. Sa tu na vakanuinui ni dou na yalovinaka saka tiko kina na turaga kei na marama. Au kila ni dou a se taura tiko na itukutuku ni tekivu na lotu ena 7, ia na lotu sa tekivu ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. Sa kerei saka tiko kina na nomuni veivosoti. Keimami sa vakanamata tu ni keimami na rogoca na matasere totoka oqo ena yakavi ni Vakarauwai, ni dou na vakatarataka na noda lotu. Na iwasewase Rotuma, Lift Up Your Heads. Na sere e tuvana qaqana o Ueta Solomon, ena veiliutaki nei Wili Fasaia. Who has the right to go up, to go up the Lord's hill? And who has the right to stand in his holy place? He who has clean hands and his heart is pure and is true to Amen. Lift up your heads, all hail the King of glory. Vinaka saka vakalevu na iwasewase o Rotuma, na valenilotu levu na Churchwood Chapel. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi. Na nodratou isolisoli eratou mai tauca e 1200 na dola. Au kerea meda vakavinavinakataki ira tale mada. Vinaka saka vakalevu na mai lagasere. Vinaka saka vakalevu na mai vakaitavi. Sa tu na vakanuinui, keimami sa vakanamata tu yani ni da qai sota tale ena Siga Vakarauwai ena kena qaravi na noda lotu cuovata ena yakavi. Na noda sokalou ka na soli vunau tiko kina na qase mai na iwasewase o Rotuma. Oya ena yakavi ni Vakarauwai, na siga tale ga eda dau vakanamata kina ni noda dau rogoca na veimatasere lelevu, veivalenilotu kalasi dua. Tabacakacaka o Bureivanua ena iwasewase o Ra, na ivakayakavi sa butu tu kina na sui e 5 na dola, na ti kei na kena icoi e 2 na dola, na roti e 50 na sede. Vei kemuni na se vaqara tiko na vanua ni via lai vakayakavi kina, e veiqaravi tiko na tabacakacaka o Bureivanua ena iwasewase o Ra, na sui toka ya 5 na dola, ti kei na kena icoi kei na roti tale ga. Vinaka saka vakalevu Rotuma, na sere kei na soli. Sa vakanadaku yani. E kacivaki tale mada na isolisoli e yaco rawa mai me baleta na soli ni vale ni qase levu. Era sega ni yaco rawa mai, era sa vakauta rawa mai na nodra iloloma. Na iwasewase o Ra, na isolisoli levu e 1050 na dola. Ena iwasewase o Vanua Balavu e 650 na dola. Me dua mada na noda vakasausau na noda vakavinavinakataki ira na noda ivavakoso ena nodra soli ka. Qo na ikarua ni matasere era vakaitavi ena yakavi edaidai mai na iwasewase o Naitasiri. Raibevu Methodist Church Choir ena tabacakacaka o Delaivalelevu. Meda kidavaki ira mada na dua na vakasausau. Raibevu Methodist Church Choir, vakabauta ni ra sa matataka tale ga mai na iwasewase levu o Naitasiri. Rua na nodratou sere toqai toka oqo. Eratou na vakaitavi tiko kina na sere e bulia, vaqaqanataka o Qalo Rokotakala ena veiliutaki nei Tupou Ravuca, na imatai ni sere, Ose Vulavula. vakakurukuru, rogo mai vakanakurukuru. Me lako i dua ni sere vou. Rogo mai na domo ni api, era sere, era sere, Miriami, era sere, era sere, Miriami, era Miriami, veivakacegui. Sa totoka domo ni sere mai lomalagi. Ra lagata na sere vou vei Jiova noda Kalou. Aleluia, ra vakaemeni vua noda Kalou. Ra lagata na sere vou vei Jiova noda Kalou. Aleluia, ra vakaemeni vua noda Kalou. Ia ga dina na nona dra ni lamika mai mate. Ia ga dina na nona dra ni Kalou. Ia ga nona dra ni Kalou. Ia ga dina na nona dra me da vakabula. Lailai na nona ca. Nona na kaukauwa, na vuku, vutuniyau, qaqa, na kai vakavinavinaka. Ia ga nona dra, ia ga nona dra, dra ni lamika vakamaki, ni da vakalesui vua na Kalou. Amen. Vinaka vakalevu Rebevu Church Choir, wasawasa na iTasiri. Eratou via lagata tale e dua na nodratou sere. Ia dua tale mada nomudou sere, Mo ni Dokai. E rua na sere e toqai toka oqo ena tikidua oqo. Mo ni Dokai, ena veiliutaki nei Tupou Ravuca. Mo ni dokai, mo ni dokai, lagilagi Jiova noda Kalou. Cecere tu, Tui ko Jisu, lagilagi Jiova Kalou dokai. Ni bau lomani au na noqu Turaga, niu a druka ka yali au tawayana, vakatusa noqu vakavinavinaka. Loloma levu ni noda Kalou. Au sa dokai, sa dau vosota Kalou yalololoma, berabera ni cudru ni Mo ni dokai Kalou Jiova. Rebevu Church Choir mai na iwasewase o Naitasiri. Vinaka vakalevu Tupou, vinaka vakalevu na matasere mai Rebevu, mai Delaivalelevu, tabacakacaka o Delaivalelevu. Ratou lagata rawa e rua na sere kei na nodratou isolisoli tale ga eratou mai tauca, e 303 na dola. Da vakavinavinakataki iratou tale mada na valenilotu mai Rebevu ena tabacakacaka o Delaivalelevu. Sa qai vakadeitaki mai vei iratou na vuli oti mai na Ratu Kadavulevu School, eratou ciqoma tiko na vola yaca ni sa rua ga na matasere erau vakadeitaka me na vakacavari kina na noda rogo sere ena yakavi edaidai. Rua ga na matasere eda na vakarorogo yani kina. Sa sivi toka qo na 8 ena 5 na miniti, au vakabauta ni da sa taudonuya tu na kena gauna, ni da na rogoca ga na rua na matasere oqo, sa na cava tale ga kina na noda veiqaravi edaidai. Da vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na veimatasere kece sara na noda ivavakoso lewe ni lotu ena itavi eda sa qarava vata ena siga nikua, na siga Lotulevu. Eda vakanamata yani ki na siga ni mataka, na siga Vakaraubuka, na iotioti tale ga ni siga ni noda cakacaka. Vei keda eda cakacaka na vuli, ni da na qai donuya yani na mua ni macawa, vakacavari na noda solevu ena siga Vakarauwai. Qo na matasere ni wasewase o Makoi, me da kidavaki ira mada ena dua na vakasausau levu. Wasewase o Makoi Choir. Na sere bulia a tuvana qaqana, ena liutaki ira tale ga ena yakavi nikua o Samuela Nawai, na sere Ko Ni Sa Kila. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira na turaga kei na marama mai na iwasewase o Makoi. Me vaka eda rogoca tiko mai na kena italanoa tekivu mai na nodra vakaitavi na luveda mai na siga Vakarauwai, eda rogoca kina na matasere ni wasewase o Makoi vei ira na luveda Sunday School, na mataveitokani, na marama, na kena veimatasere. E tiko tale ga na matasere levu ni wasewase o Makoi eda vakarorogo tiko kina, eda vakarorogo yani kina ena bogi nikua. E wasewase vou, ia e sega ni vou na qaravi lotu. E tolu na kena tabacakacaka. Turaga na italatala qase e tiko e Makoi, Reverend Mitieli Roko. Setareki Tulevoni, ni vosota. Na italatala Setareki Tulevoni, gole mai na wasewase o Rewa, na tabacakacaka o Lagilagi kei na tabacakacaka o Navosai. Kerea me da vakasausautaki ira tale mada na matasere ni wasewase o Makoi. Na sa vakalevu na iwasewase makoi, na sere totoka dau vakaitavi kina ena yakavi edaidai. Ko ni sa kila, vinaka vakalevu Samuela Nawai na nomuni veiliutaki. Na gauna e ciqomi kina na isolisoli mai na wasewase makoi, ena qai vakadewataki yani. Vinaka sa vakalevu na sere, na soli, na cau ki na lotu i Jisu eda lewena. Kevaka se bera tiko ni dua na ivakayakavi, e veisureti tu na wasewase na Wesley, e volitaki tu kina na curry mince kei na kena chutney, na raisi, na roti kei na puri. E tau ya 5 ga na dola. E tu kina na idabedabe kei na teveli. E rawa ni o ni laki dadabe sara toka ga ena loma ni tunuloa ena wasewase na Wesley. Vei kemuni na vuli oti ena Toorak Methodist Boys School, Ka sa Suva Methodist Primary School e tiko edaidai, o ni sa vakananumi tiko mai na mataka me yacova na yakavi edaidai, ni sa qaravi tiko na registration ni vuli oti na Old Scholars ena Toorak Methodist Boys School, ka sa Suva Methodist tiko ena gauna oqo. A vakayacori sara tiko ga ena loma ni Furnival Park, volekati iratou ga na tabana ni communication kei iratou na wili soli. Dola tale tiko ga na registration e koronivuli mai na 8 na kaloko na mataka ki na 4 na kaloko na yakavi. Rawa ni o ni na qai rairai yani kina ni mataka. Na kena kumuni tiko ga na itukutuku eso me baleta na kena marautaki yani na yabaki 100 ni koronivuli, na centennial celebration, e sa roro voleka tiko mai. O kemuni na vuli oti mai na Methodist Boys School, Toorak Methodist Boys School, o ni sa vakananumi tiko ga ena itukutuku oqo. Na matasere eratou na mai sogosogo tiko vei keda ena yakavi edaidai, na iotioti ni matasere, meda kidavaki ira mada ki na vatavata ni lagalaga sere, na Drodrolagi Tahila Choir. Oqo ena iwasewase ni kalasi, na kalasi ni wasewase kei na combined choirs. Eratou na lagata tiko vei keda e tolu na nodratou sere, me vaka ni sa iotioti tiko ni matasere era na vakaitavi ena bogi edaidai. Sa dabe tale ga ena dabedabe ni rogo sere na italatala Toko, me na rogoca na nomudou sere kei na itaqilu. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi tiko mai na siga levu me yacova mai na yakavi nikua. Sa na dabe toka na iliuliu ni dauvunau kei na sere me vakalewa na sere, na matasere totoka na Drodrolagi Tahila Choir. Era na lagata tiko vei keda na sere taumada, Dou Mada Mai Ki Ke, na sere ka bulia o na italatala W E Bernard, tuvana qaqana Eugene Clark. A vakavoia na kena lagalaga o Qalo Rotakala, o koya na liutaki ira tale ga ena yakavi edaidai. O ira na lewe ni matasere oqo era cavutu mai na veivalenilotu, e sega wale ga ena iwasewase e loma, e Viti taucoko kei Rotuma. E so na lewe ni matasere oqo era sa tu mai vanua tani, ka ra sema tiko ga mai ki na matasere ni Drodrolagi Tahila Choir. O ira na turaga kei na marama era vakaitavi ena bogi edaidai, era cavutu mai na noda veivalenilotu. E so vei ira era sa qai lagasere oti ga oqo ena iwasewase ni veiwasewase ka ra lewena. Ia era lako tale mai me ra mai lagasere ena bogi nikua ena sere Dou Mada Mai Ki Ke. Oya na sere ka tiko ena tikidua oqo me ratou na lagata vei keda. Eratou na qai lagata tale e rua na sere me na vakacavari kina na veiqaravi edaidai. Eda sa vakananumi tiko ga na sokalou ena mataka lailai ni mataka, ena veiqaravi tiko, liutaka tiko na lotu na italatala mai Nauluvatu, na italatala o Sebera, soli vunau tiko na italatala Elia Pituwai mai na iwasewase, italatala qase ni wasewase o Wailevu, na vakatarataka tiko na noda sokalou na tabacakacaka, matasere tabacakacaka o Labasa, na iwasewase o Macuata, ena 8 na kaloko ena mataka lailai ni mataka. Au kerea meda vakasausautaki ira tale mada na lewe ni Drodrolagi Tahila Choir. Dou mada mai ki ke ka veitokani tu. Dou tabalaka sere ni. Dou tabalaka sere ni. Ka marau Jisu, Jisu, Jisu. Domo ki Saioni, ki Saioni, domo ki Saioni, Saioni na koro ni noda Kalou. Sa vuawale mai na noda marau, na noda koro sa laurai, na noda koro sa laurai, tomani matalau, tomani matalau. Domo ki Saioni, domo ki Saioni, domo ki Saioni, Saioni na koro ni noda Kalou. Ureni kece na kaduna sola sara tu. Tou seresere tiko ga, tou seresere tiko ga, tou sere toro ga ki liu, ka toro ga ki liu. Domo ki Saioni, domo ki Saioni, Saioni, domo ki Saioni, na koro ni noda Kalou. Domo ki Saioni, domo ki Saioni, Saioni, domo ki Saioni, na koro ni noda Taubale soko ga e wai. Au sa doka nona loloma, na dei ni nona cakawa. Ni tauveuti e ligana, matana sa qai keda mai. Dua bau na ka keitou gadreva, me tiko e nona iserau, ka veiqaravi tawamudu mai nona koro ni marau. Veisiga e dau a nonovi tu e loa ni matamuni Jisu, cecere dina ga taumada na loloma i Jisu sega ni veisau. Veisiga e dau a nonovi tu e loa ni matamuni Jisu, cecere dina ga taumada na loloma i Jisu sega ni veisau. Bayenziwe thando yakho, bayenziwe thando yakho, bayenziwe thando yakho, bayenziwe thando yakho, bayenziwe thando yakho. Lomamuni me Lomamuni me yalomai, Jisu me yalomai, lomamuni me yalomai, lomamuni me yalomai. Your will be done on earth, oh Lord. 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 Lomamuni me yaco mai ki vuravura edaidai, Jisu me yaco sara mai, lomamuni me yaco mai, lomamuni me yaco mai. Your will be done on earth. Your will be done on earth, oh Lord. Your will be done. Your will be done. Your will be done. Your will be done on earth. Your will be done on earth, oh Lord. Your will be done on earth, oh Lord. Mai yenziwe thando yakho, mai yenziwe thando yakho, mai yenziwe thando yakho, mai yenziwe thando yakho, mai yenziwe thando yakho. Lomamuni me yaco mai ki vuravura edaidai, Jisu me yaco sara mai, lomamuni me yaco mai, lomamuni me yaco mai. Your will be done on earth, oh Lord. Mai yenziwe thando yakho. Sa cava e ke na bogi edaidai. Sa mai vakauria tiko na noda veisolevuti ena sere ena matasere totoka ni Teila Choir. Eda sa sureti meda sa vakacavara ena dua na masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa mai cava tale e ke. Sa lutu na buto ni bogi. Me veivakarau veisukayaki, me keimami laki vakacegu ka waraka tale na siga ni mataka. Me veivakarogorogotaki kemuni ena veika kece keimami sa qarava rawa ena siga edaidai. Na isolisoli levu era mai solia na nomuni tamata. Sa dina, sa dina sara. Sa dau saravi na nomuni lagilagi kei na nomuni serau e matadra ga na nomuni tamata yalodina ka ivavakoso lotu, ni sa voli ira oti ena nomuni dra. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni vosa vakalougatataka na bula yadudua era cabe mai ena vatavata ni lagasere edaidai me ra mai vakacaucautaki kemuni, ra vakarokorokotaki kemuni. Me vakanuinui na Kalou ni na vakalesui na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu kei na veivakalougatataki ena nodra bula, na nodra vuvale, na nodra cakacaka. Ka vakauasivi na Kalou ena nomuni lotu era sa kacivi me ra lewena, era tutaka kina na cakacaka ni lomamuni. Bogi edaidai sa no, keimami sa solia yani vei kemuni na neimami bula. Yalovinaka ni vakasukai keimami ena vakacegu, vakamarautaki keimami tiko na marau vakayalo ena macawa oqo, me keimami rekitaka tu na neimami vakaitavi ena vukumuni. Oqori saka na neimami masu, sa caba na vakarokoroko kei na vakabauta ena yaca i Karisito Jisu, na Luvemuni lomani, neimami isoro donu ka iVakabula. Emeni. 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 Sa dua saka na noda vakasausau levu ena vakavinavinaka. Sega, mani mai kaci vaka. Na sere ni vakacaucau kei na vakavinavinaka vua na noda Kalou. Drodro Lagiti Hila Kwaya. Na sere e vica eda rogoca tiko ya, na nodratou isolisoli tale ga eratou mai tauca rawa e 1000 na dola. Na sa vakalevu na sere kei na soli, Drodro Lagiti Hila Kwaya. Ni bera ni na qai cavuti tiko na vakavinavinaka ni ra tiko saka na noda iliuliu ni lotu kei kemuni tale ga na noda ivavakoso. Ena qai soli tiko na gauna vua na turaga na iliuliu, na vunivola ni Dauvunau kei na Sere, me na cavuta na vakavinavinaka vei keda na yakavi edaidai. Me kacivaki rawa mada ga na veika eso ni cau kina na ivavakoso lewe ni lotu ena noda soli ena yakavi edaidai. Ena ikalima ni siga e nanoa, na isolisoli eso e kumuni rawa, na isolisoli levu era cau kina o ira na turaga tamada, na isoqosoqo ni turaga. Na ilavo levu era solia rawa e 7,721 na dola, 95 na kena sede. O ira na turaga era solia na ilavo levu e 7,721 na dola, 95 na kena sede. Na veivalenilotu kalasi va kei na kalasi lima era solia na ilavo levu e 11,458 na dola, 45 na kena sede. 11,458 na dola, 45 na sede. Na kena isoqoni taucoko na veika e rawati e nanoa e 19,180 na dola, 10 na sede. 19,180 na dola, 10 na sede. Na ikaono na siga edaidai, na ika20 na siga ni vula o Okosita, na veivalenilotu kalasi tolu kei na iwasewase combine. Na veimatasere eso era vakaitavi ena siga edaidai mai na mataka me yacova na iotioti ni matasere eratou sa qai vakaitavi oti ga oqo. Na ilavo levu eda kumuna rawa edaidai e 20,595 na dola, 50 na kena sede. Na tokaruataka tale, 20,595 na dola, 50 na sede. Ni kumuni vata na ilavo e kumuni e nanoa, na ikalima ni siga kei na ikaono na siga edaidai, e kauta kina 39,775 na dola, 60 na sede. Me tokaruataka tale, 39,775 na dola, 60 na sede. Oya na levu ni solisoli e kacivaki rawa vei keda na yakavi edaidai. Turaga ni talatala. Na sa vakalevu ena vuku ga ni komiti ka qarava tiko na noda lagalagala sere kei na tausoli. Sa gusi keimami na vakavinavinaka taumada ki na veiliutaki ni lotu. Dina ni sa tarabi sara na itavi, nomudou dau yaco mai ki na buturara ni lagasere, e solia e dua na yalo bulabula kei na yalo ni marau vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu, vaka kina vei keimami na liga ni cakacaka. Keimami sa vakavinavinaka sara vakalevu nomudou yaco tiko mai ena veigauna eso dou galala kina. Vinaka sara vakalevu. Sa cavuta na vakavinavinaka ki vei kemuni kece na lewe ni matasere, kemuni tale ga na dau ni veiqaravi. O ni mai soli certificate tiko na marama na Radini Talatala, Radini Talatala Vakacegu, kemuni saka tale ga so na noda ivakatawa, Talatala Vakacegu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, nomuni tiko rawa mo ni vakayacora e dua na itavi dokai, nodra vakalougatataki na veimatasere kece. Sa cavuta na vakavinavinaka na stall e 56 kei ira na kena ikuri ena veiqaravi levu da mai vakayacora tiko, vaka kina na kena rawa ni mai rawa vakavinaka na itavi ena siga edaidai. Da sa vakanamata saka tiko na siga ni mataka, na ituvatuva eda sa lai rogoca oti. Au sa tataunaka tale tiko na tatau kei na kerekere, noda yadrava na noda itikotiko vata kei na noda valenivakacegu, e dua na veisau vinaka me yaco saka na siga ni mataka. Ni tiko na turaga kei na marama, na ivavakoso lewe ni lotu, ni tiko na tamata ni Kalou, tiko saka na veiliutaki. Au mai cavuta tiko na vakavinavinaka ena vukudra ra veiqaravi tiko, tepeli ni veiqaravi na noda vatavata oqo, Dokai ka rokovi na Kalou, sa vaka saka tiko yani na kena levu. Ni sa levu vakacegu saka mada. Vinaka saka vakalevu turaga na italatala. Vakadewataki tiko ga mai na iwasewase na Wesley, se dola tiko na nodratou valenikana. Kevaka e so vei kemuni o ni tiko e rarawa ni se bera tiko ni vakayakavi, eratou veisureti tu na iwasewase na Wesley. Tabacakacaka o Bure Vanua na iwasewase o Ra, eratou veisureti tale tu ga. Sa rawa ni o ni lai kauta tale ga kina na kemuni katalau ena mataka lailai ni mataka. Sa buta rawa tu oya mai na iwasewase o Ra, ni gole ga yani kina, mo ni laki kauta na kemuni katalau. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na cauravou kei na goneyalewa era qarava tiko na communications, na veitaba, na nodra veiqaravi tiko mai na mataka me yacova sara mai na yakavi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu na nodra gumatua, e rawa ni ra bula goci tiko kina o ira na noda ivavakoso lewe ni lotu, era veiqaravi tu ena veiyasai vuravura, ena veiyasai Viti, era sega ni yaco rawa mai ki na rara na Furnival Park. Vinaka vakalevu vei kemudou na tunuloa ni Dauvunau kei na Sere, na veiqaravi na ti totoka era vakatakatai tiko kina o ira na noda vulagi era yaco mai. Eda na qai veirogoci domo tale ena mataka lailai ni mataka, ena veiqaravi nei talatala Ravoka. Mo ni kalougata saka tiko, ni vakacegu vinaka.